Aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Yes. Gloria na bo nomber, Señor. Gloria alabacete. Gloria na Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ora ba sete rebi alaba. Ora ba sataraba sotorobo. Aleluya. Ore besetira laba santorobo. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Mari bon dia, rumannan. Aleluya. Mm. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Oh, sí, Señor. Me va con gozo. Ora basetería alaba santo. Aleluya. Yes. Oh, Santo Dios. Oh, Rebesia, Taraba, Santa Raba. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, mi hermano. Usted. Sí, mi hermano. Buen día, buen día. Dios bendiga mi hermano de mente aquí. Aleluya. Gloria a Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Gloria a Dios. Sí, mi Señor. Aleluya. Bueno, buen día, Randolph. Randolph, buen día, buen día. Um, siman bendishoná, siman nobo, yen di kos bon di Dios ken, botam, Dios bendishoná de mente ki ruman. Gloria na Dios. Aleluya. Laga mi sa ku rumannan ta tende muzik. Tin muzik den banda ei? Aleluya. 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 Padre, mi ta kuminsá e programa di nobo, ruman. Ruman, dispensá mi. Laga mi wak e fout na unda e ta sinta. Sí, bon. Boso ta tende muzik, boso ta tende mi stem tambe bon bon. Laga mi sa, ruman. E mester ta sali bon bon pasobra Randolph, laga mi sa ku e muzik ta bon bon anto ku mi stem ta bon bon. Bisa mi kua mi tin ku bai. Mi tin ku bai muzik pasobra mi mes no ta tendel masha bon akinan awor aki. Amén. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, mi Señor. Aleluya. Yes. Gloria na Dios, Tata Santo. Danki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa den mainta aki, Señor, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, den mainta aki, Señor, oh Dios, cu nos por a bini hunto, Señor. Tata, e djaluna aki, Señor, oh Dios, un djaluna bendiciona. Un djaluna, oh Dios, pa ta ready, Señor, oh Dios, Tata, pa bo palabra. Bo palabra, oh Dios, ministra den nos cas, den nos bida, unda cu nos ta, Señor, oh Dios. Gloria, aleluya, Señor, oh Dios, bo ta bendiciona den mente aki, Tata. Tata, guia nos, laga bo Spiritu Santo guia nos, Tata, pa nos por yega caminda cu bo ke pa nos ta. Laga nos bol e boluntad di abo ta completo den nos bida awe, oh Dios di gloria. Tata, danki, oh Dios, e palabra di bo tremendo. Tata, danki, oh Dios, Tata, oh Dios, bendiciona bo ta, Señor, oh Dios. E mainta aki cu tu mainta di bo, un mainta cu bo prepara, Señor, oh Dios, cu nos por bin den bo presencia, Señor, oh Dios. Engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria, Señor, oh Dios. Gloria na Dios. Tata, bendiciona bo ta, Tata, den e dia djawe, oh Dios, te boluntad di abo ta boluntad di niun hende. Oh, gloria na Dios, Tata, danki pa bo angelnan. Danki pa bo angelnan ka kampa na entero, entero, entero e weekend, oh Dios, riba nos, riba nos bida, bida nos yunan, nos nietonan, God, danki pa kada un palabra, kada un palabra di bo ku nos a risibí den e weekend aki, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den mente ki ta te boluntad di abo ku kontinuá. Tata, kosnan grandi di abo, oh Dios, ku a sosodé den e nòmber di Cristo Jesus, oh Señor i Dios. Danki, Señor, oh Dios, pa den mainta aki, oh Dios, nos, nos tur ruman komo huntu den un akuerdo den bo presensia, Señor, oh Dios, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, pasobra bo ta meresé tur honor i gloria. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e dia djawe, e dia djawe, oh Dios, 28 di yüli. 2025, Señor, oh Dios, djaluna, Señor, oh Dios, nos ta bini huntu, Señor, oh Dios, den mente aki. Guia dor di bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Un toke special di awe, Señor, oh Dios, Tata, den e fin di luna, e fin di juli ku nos ta yega aki, Señor, oh Dios, Nos ta yama bo danki, Señor, oh Dios. Danki pa tur lokualnan ku bo hasi. Danki ku ta bo boluntat ta ser kumplí kompleto den nos bida awe, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, Tata, den meinta ki, Tata, oh Dios, bo palabra, bo palabra ka kontinuá i bira bibu den mi bida, Señor, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios. Tata, sigui bo ministrá riba mi bida, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá, oh Dios, kaminda mande nun por yega, Señor, oh Dios. Abo yega nawe. Abo yega nawe, Señor, oh Dios, Tata, pa nos, pa tur kos di abo kontinuá bo boluntat kompleto, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Señor. Oh Dios, danki, Tata, aleluya. Dios, sí. Dice. Oh, aleluya. Danki Señor, oh Dios, aleluya, oh Dios. Oh Tata, sí Señor, oh Dios. Drentando fin di luna di juli ki bai kue augustus, Señor, oh Dios. Un luna yen yen, Señor, oh Dios, prepará nos, Señor, oh Dios. Aleluya. Yes. Oh, Tata, sí, Señor, oh Dios, tur karga di bo nos ta bini awe, Señor. Tata, dia djawe, oh Dios, ta un dia bendishoná. Un dia, Señor, oh Dios, ku nos tur ta bini den un akuerdo, Señor, oh Dios, i grita na bo, Señor, oh Dios. Pa tur lokualnan ku ta sosde awe, oh Dios, sosode den bo boluntat, Señor, oh Dios. Tata, den e meinta aki, Nos ta bini huntu den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, e finalizador di nos fe, Señor, oh Dios, doño di nos fe, Señor, oh Dios, i e dominio den e region ku nos ta ku nos ta biba den dje i e teritorio ku nos ta biba den dje lo ta marká komo un domein di dor di bo evangelio ku ta ser ministrá dor di nos na bo kreashon kompletu. Tata di un akuerdo ku e buki Daniel, kapítulo nuebe, versíkulo kuater, Ku bo ta bisa ku bo ku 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 bo ta e úniko Dios grandi i poderoso, ku ta warda su aliansanan i su miserikòrdia na tur esnan ku bo ta stima i na tur esnan ku a warda bo mandamentunan i bo statutonan. Tata, ta meskos tambe bo ta bisa den e buki di Lamentashonnan, kapítulo tres, versíkulo 22 ku 23, O Dios, ku tur ku tur meinta bo miserikòrdia i bo kompashon, Señor, o Dios, Ta nobo nobo, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, Tata, laga bo gracia. Laga bo gracia i bo misericordia prevalece riba nos bida, riba, riba nos bida, riba bida di nos ser querido, riba bida di nos yunan, riba tur cu ta rond di nos, Señor, oh Dios, nos ser querido completo, Señor, oh Dios. Tata, nos ta declara den mainta aki, oh Dios, cu nos tin pasenshi i ta liber pa pa nos orashonnan, Señor, oh Dios, ku nos ta alsa pa yega serka Bo, Señor, oh Dios. Tata, tur nos petishonnan, Señor, oh Dios, yega serka Bo. Tata, ta p'esei nos ta yama Bo danki, oh Dios, ku Bo a forma nos huntu. Danki, oh Dios, ku Bo a siña nos e poder ku tin den un akuerdo. Danki, oh Dios, ku Bo a laga nos sintá manera e apòstelnan a hasi den den Hechosnan kapítulo dos, Señor, ku nan a sinta huntu anto nan a rasoná den Bo presensia, oh Dios di Gloria, Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, ku no tin un Dios manera bo. Danki, oh Dios, tabata e Dios, Señor, oh Dios, Tata, nos tur ta bini huntu den e mainta aki, oh Tata, den un akuerdo, den un spiritu i bèrdat, huntu ku Yeshua HaMashiach dor di e poder di dje ku ta biba den nos, nos ta deklará ku e unshon di dje ku ta kibra tur yogo, oh Dios, den e dia djawe lo ta porta, portanan asigná na su angelnan pa reforsá nos segun nos ta avansá. Nos ta avansá den e dimenshon nobo aki, den e den e teritorio nobonan ku nos ta ku nos ta kana den dje. O Dios di gloria, bendishoná bo ta Tata. Den e mainta aki, o Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Randolph Saintje. Aleluya! Gloria na Dios. Tata danki, o Dios, pa Randolph Saintje den mainta aki, Señor, o Dios. 28 di juli, o Dios, 2025, riba djaluna, Señor, o Dios, Randolph Saintje, Randolph Saintje sa, o Dios, ku tabata prioridat. Randolph Saintje sa, o Dios, ku tabata e fuente di bèrdat. Randolph Saintje sa, o Dios, ku salbashon tabata trese den su bida. Gloria na Dios, Señor, o Dios, den mainta aki, Señor, o Dios, nos ta yama bo danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, ku Randolph Saint huntu ku nos den bo boluntat, Señor, o Dios. Engrandesé bo nòmber, Tata, o Dios, pa na bo tur honor i gloria. Huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios. Huntu ku nos den bo presensia, Señor, o Dios, pa engrandesé bo nòmber, Señor, o Dios, Tata, gritando na bo, o Dios, danki pa tur kos, Tata, i nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná den mainta aki, o Dios, Tata, bo bisa kaminda dos òf tres ta reuní bai bo palabra, einan bo ta. Danki pa bo presensia den momento aki, Señor, o Dios, Tata, ku nos ta grita na bo, Tata, danki pa bida di Randolph Sanger. Danki pa bida su yunan, su nietonan, o Dios. Danki pa e famia Sencho kompleto. Tata den Enschede, o Dios, den Hulanda aki kompleto, den Rotterdam, den Amsterdam, den Alemania, Tata den na Kòrsou kompleto, Sharo kompleto, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Nos ta yama bo danki, o Dios, Tata, pa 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 bo guia spiritual den e dia djawe, den bida di Randolph. Tata, nos ta yama bo danki, o Dios, Tata, pa pa lo tur tur lokualnan ku ta di abo. Den su bida awe, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios. Laga bo poder glorioso, laga kosnan di abo, Señor, o Dios, manifestá. Manifestá i tuma posishon den bida di Randolph den dia djawe, Señor, o Dios. Laga e gloria di bo, Dios, ta asina grandi, o Dios, pa e boluntat di abo kontinuá, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa guianan spiritual den dia djawe. Danki, o Dios, pa e komunion íntimo ku tin ku abo dia djawe. Danki, o Dios, pa rosea, bida i rosea, o Dios. Danki, Tata, pa bo angelnan ku ta kampaná rònt di dje den e dia djawe. Danki, o Dios, e kaminda ku ta kana ta un kaminda bendishoná. Bendishoná ta Randolph Saintje den meinta ki Tata e sa ku ta te porta. E porta, o Dios, ku tur dia, o Dios, den komunion huntu ku bo Tata, pa bo boluntat sea kontinuá dor di dje, o Dios, e evangelio, e bon notisia kontinuá dor di dje, o Dios, i yega, i yega kaminda e tin ku yega, kaminda mande no por yega, den bida di su yunan, den bida di su nietunan, den su kas, den su trabou, Señor, o Dios, pa e ser guiá dor di bo Spiritu Santu tur dia di nobo, pasobra bo bisa, Señor, o Dios, den buki di Lamentashon, Capítulo 3, versículo 22, Tur dia compasión ku misericordia ku bo gracia ta nobo. Tata riba bida di Randolph completo, Señor, oh Dios, laga oh Dios, tur, laga tin éxito y prosperidad den cada un cos ke hasi. Bendiciona Randolph Saintje talemente ki Tata, e poder di abo ku ta ministra, e palabra di abo ka bira bibu den su bida, algo nobo ka sosode, Señor, oh Dios, den momento ki, oh Dios, e atmósfera kaminda ta cambia completo. Atmósfera a kambia ku su Spiritu Santu a take over, oh Dios. Ku bo palabra, oh Dios, a yega un kaminda man den yega pa yega kaminda bo boluntat ta, Señor, oh Dios di gloria, den nòmber di Cristo Hesus. Randolph, hangel ta subi baha kaminda bo ta e papia na Dios pasobra e relashon ku bo tin íntimo ku Dios. Dios ke tende bo stèm. Dios ke tende bo stèm ke ke yega un kaminda kaminda bo papia ku ñende nunka, kaminda bo konfia ñende, pero awe Dios ke yega einan, Randolph, i ministrá den bo bida pa bo drenta e yuna e luna di augustus bendishoná yen yen sabiduria i konosementu manera Esdras. Ora Esdras a bini a bini fidi ora Esdras a bini Jerusalem p'e ku Dios a mand'é ora Esdras manda Dios a manda Esdras Jerusalem el a bin ku yen yen di sabiduria awe Tata nos ta deklará dekretá i deklará o Dios Tata nos ta proklamá riba bida di Randolph Hopi mas sabiduria, hopi mas konosementu, oh Dios, bo palabra ku ta skibí den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta Randolph den dia djawe, oh Tata. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa tur ku ta rònt di dje, oh Dios. Ken ku bin papia kuné lo bin lo risibí, oh Dios, palabranan di bendishon, palabranan, oh Dios, Tata, di enkurashamentu, oh Dios di gloria. Danki, Tata. Danki, oh Dios, Randolph, bo tin un un fin di luna, un dia 28 di juli tremendo. Permiti Dios sigui ministrá den bo bida. Keda hasi bo mes disponibel pa Dios por yega den un kaminda tremendo, un kaminda, un guia spiritual komin tremendo den nòmber di Yeshua Mashiach. Randolph, awe bo tin un dia tremendo, un dia ku e palabra di Dios ta posishoná den su mes den Den bo, den bo bida, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman tambe Kenneth. Kenneth Mackay den mente aki, Tata, aleluya. Mm. Bendiciona ta Kenneth Mackay den mente aki, oh Dios di gloria, Tata, e 28 di juni 2025, oh Dios, djaluna, oh Dios, Tata, kuminsando un bon siman bendiciona. I drentando, oh Dios, un fin di luna di juli tremendo, oh Dios, perseverando tur meinta den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Danki, Tata. Danki, Tata, bo boluntat. Danki, bo palabra. Danki, oh Dios, tur kos di abo den meinta ki den e bida di. Den e bida di Kenneth Mackay, aleluya, gloria na Dios, Kenneth Mackay e mente ki ta tremendo, Tata Santu, danki o Dios, danki Tata o Dios pa Kenneth Mackay den mente ki Tata o Dios, Tata e boluntat di abo den su bida, Bendishoná ta Kenneth Mackay den mente ki Tata, o Dios, Tata ka bini pasobra e sa ku tabata prioridat su bida. Kenneth Mackay sa, o Dios, ku tabata Dios omnipotencia. Kenneth sa, o Dios, ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Gloria na Dios den mente ki Tata den obedencia Kenneth a bini tin tur su rumannan ministerio. Mi ta bendishoná pasobra Kenneth ta komprondé kaba, Señor, o Dios. Ki bendishoná ta ora lanta, ora lanta promé kos ke hasi ta buska bo presensia i yama tanki na bo pa tur kos i pa bo bai su dilanti pe tin un dia bendishoná. Gloria na Dios, Señor, o Dios, den mente ki Tata e poder di abo, e poder glorioso ka ministrá den bida di Kenneth, e poder grandi di abo, o Dios, ke iba Kenneth un kaminda ke por a komprondé. Bendishoná Kenneth ta den mente ki Tata, o Dios di gloria, e poder di abo, o Dios, ku ta ministrando den su bida, ku ta ministrando den su bida, o Dios, e yega un kaminda ku maña no por a yega. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, danki Tata, o Dios, Tata Kenneth huntu ku nos, gritando na bo, Dios di gloria, danki pa tur kos, Tata. Anto nos konhuntamente, mi rumannan tur, den un akuerdo nos yama Dios danki, grita na Dios, danki, o Dios, pa bida di Kenneth, nos ruman. Tata danki, o Dios, pa Kenneth Mackay, o Dios, Kenneth Mackay, su yunan, su nietunan, o Dios, su ser kerinan, su rumannan tur, o Dios, Minnesota, danki, o Dios, pa Ludmila, danki pa tur e famia Pesca, e famia Mackay, na e Piscadera Weg, Buena Vista, tur completo, Hoogvliet, Amsterdam, Dordrecht, tur den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Danki, o Dios, pa un guia spiritual den bida di Kenneth awe. Danki, o Dios, Kenneth awe ta un dia bendiciona, o Dios, pasobra den un acuerdo dilanti bo trono di gracia, Señor, bo trono di gracia, bo trono completo, bo trono di gloria, bo trono di tur cos, Señor, o Dios, den mente ki, o Dios, bo ta manifestando Tremendo, oh Dios di gloria, bendiciona Kenneth, oh Dios, hunto cu nos dilanti bo, pa ricibi sabiduria y conocemento, oh Dios, pa ricibi voluntad, pa ricibi cosnan nobo, locualnan cu e no sa en domina e misterio di bo evangelio, camnando un caminda guiado di bo Spiritu Santo, pa e tin exito y prosperidad den su trabao, den tur cos cu e haci, awe pasobra e sa den un acuerdo, Señor, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta Kenneth, o Dios, den nomber di Cristo Jesus, e boluntad di abo, e gloria di abo, o Tata Santu, danki Tata, o Dios, Kenneth ba kai den mente ki den cas, den su cas unda ke ta, keda su mes disponibel, o Dios, pa e oracionnan ku nos ta eleva den un acuerdo aki, o Dios, hangel ta subi baha caminda ta e relacion ta intimo ku Señor, e Spiritu Santu tin control completo caminda bo ta, hui Kenneth papia na Dios. Papia na Dios lokual ku bo ke pa Dios hasi den bo bida. Papia na Dios i grita na Dios pa lokual ku bo ke pa Dios pa sosodé den bo bida. Den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios di gloria, bendishoná, o Dios, Kenneth Mackay ta den su trabou awe, den su trabou di éksito i prosperidat. Ken ku bin papia kuné, Señor, o Dios, lo risibí palabranan di enkurashamentu, palabranan divino, Pasobra Kenneth ta prepará su mes kaba promé ku sali kas, o Dios glorifiká su kurpo den un grupo di un akuerdo ku den spiritu di bèrdat i e boluntat di abo lo yen'é unda ke yega, Señor, o Dios, nan ta mira e Kristu ku ta biba den dje, den e nòmber di Kristu Hesus. Kenneth na kai nos ruman stima un dia tremendo, un dia glorioso, anto bendishoná, o Dios di gloria, aleluya. Danki Tata, o Dios. Danki Señor, o Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus. Ruman, mi ta corda ta ken ta e nomber Branchano ei. Nos ta deal cu nomber berdad. Ta ken ta e Branchano? Laga mi sa, bisa pa mi sa. O Dios di gloria, Tata, danki. Danki, pasobra mi ta mira un nomber Branchano, anto mi no sa ta ken e ta. Anto desei ta kosto. Nos ta gusta e nombernan original, amen. Pasobra Dios ta un Dios berdad. Dios a na bo e nomber ei, e Dios a cambia e nomber di Abraham i a i a Dios a cambia e nomber asi yam'é Abraham. Dios a cambia e nomber di Saulo yam'é Paul. Ke men di Dios no cambia e nomber Paul yam'é Saul. Ke men di nos no por kita fe bo nomber di berdad anto bai den un nomber ku no ta berdad. E no ta kuadra. Bíbliko ta bo nòmber ku Dios a duna bo pa e pa bo risibí lokual ku ta di Dios. Amèn. Esei ta e kos. Nos por resa pa tur hende, pero mientras tantu e nòmber no ta bèrdat, e orashon pa bo no ta yega. Nos mester sa ta ken. Amèn. Nos no skonde nada, amèn. Nos ta skonde nos aparensia, nos ta skonde nada. Nos ta limpi limpi dilanti Dios. Amèn. Tur esunnan ku wak nos nòmber ta bendishona nan, pasobra nan por disi, Nan por manda nada malu pa nos, pasobra nos ta den e presensia di Dios. Dios ta kibra tur kos, tur kos malu ku tin ku bini, tur palabra di enemigu, tur plan di enemigu riba nos bida ta ser kondená. Manera ta pará skibí den buki Isaías 54 versíkulo 17, Kada un plan di enemigu ku bin den nos direkshon i kada un lenga ku lanta lo ser kondená. Ey, Zenaida ta bo? Gloria na Dios! Anta nos ruman Zenaida. Zenaida dispensa, bo tene ya bo ta komprende bo. Gloria na Dios! E siman ku bo ta hemba sertifikat. Tata Santu, danki Señor, o Dios. Laga nos resa promé pa nos profeta Zoraida, pasobra nos profeta Zoraida ta malu, awor ku e kurpo kuminsá rekuperá un tiki, pasobra ayera nos a bai te na hospital no. Den hospital nos a para ayera, pero gloria na Dios cu no ta nada erg, cu despues despues un tres ora nos lo bini, nos nan manda nos manda e cas bek, nos a bin cas bek. Pero gloria na Dios laga nos laga nos yama Dios danki pa bida di Zoraida, amen, pasobra profeta Zoraida tabata e curpa cuminsa recupera antiga, amen, gloria na Dios. Tata Santo danki. Danki pa nos profeta den meinta aki, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Ta danki, oh Dios, Tata, bendiciona bo ta, Señor, oh Dios di gloria, Tata, cu bo duna nos un profeta, Señor, oh Dios, Tata, cu ta tende di bo y papia, papia na bo pueblo. Gloria na Dios, Tata den mente ki Señor. O Señor, bo danki, oh Dios, p'e boluntad di abo ka continua den bida, den bida Zoraida, oh Dios, nos profeta, Señor, oh Dios. Danki, Tata, pa den mente ki, Señor, oh Dios, Tata, ke ta bini huntu ku nos, Tata, pa engrandece bo nomber den un acuerdo i pa bo boluntad sea continua, oh Dios, dor di nos ku ta ministra huntu den un acuerdo, Señor, oh Dios. E haña un toke hopi mas speshal den e nòmber di Kristu Hesus, Señor di gloria, aleluya. Tata danki, o Dios, Tata di mente ki sorai don tu kon naga los tur grita na Dios di un akuerdo rumannan. Tata danki, o Dios, pa bida di profeta Soraida. Danki pa nos yunan, nos nietunan, Señor, o Dios, Tata, nos rumannan, nos ser kerinan tur. Danki, o Dios, pa mi kasá ku ta profeta Soraya. Danki, Tata, o Dios, pa e sabiduria i konosementu ke ta enkontrá diariamente. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku a duna un toke speshal ayera, Señor, o Dios, ku e sanashon a kuminsá tuma lugá, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa kada un prueba, Señor, o Dios. Tata, danki pa e sabiduria ku bo a duna nos, Tata, segun nos ta bayendo den dimenshonnan haltu, Señor, o Dios. Hopi kos ta bini, pero Tata, nos ta kana den viktoria. Nos ta kana tur meinta den viktoria, pasobra Señor, o Dios, taba forma nos. Tata taba guia nos, Señor, o Dios. Tata, danki, o Dios, Profeta Zoraida, huntu ku nos tur den un akuerdo dilanti bo trono. Tata, danki pa sabiduria, profundidat di bo palabra ku ta ku lo ser revelá den su bida den dia djawe. Danki, o Dios, p'e misterio mas i mas profundo di bo evangelio diariamente dia djawe. Danki, o Dios, pa un guia di Spiritu Santu kompleto den e dia djawe. Danki, o Dios, pa unidat den nos bida, Señor, o Dios, den e dia djawe. Danki, o Dios, pa den un akuerdo ku nos ta tur dia di nobo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, p'e kasa ki, o Dios, ta bo palabra ta prioridat, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa Zoraida, o Dios, ken ke papia ku no ta risibí Palabra di enkurashamentu, o Dios, i e boluntat di abo. Gloria na Dios, Señor, o Dios di gloria, bendishoná Zoraida, o Dios, profeta Zoraida ta komo un mensahero di Dios. Tata, den e momento ki, o Dios, Zorai, profeta Zoraida, e Dios di gloria ta ministrando den bo bida. Hasi bo mes disponibel manera semper, o Dios. E shelu ta abri, angel ta subi ba Zoraida, aleluya. Tata, o Dios, ministrá den su bida. Ministrá hopi mas, hopi mas sabiduria i konosementu Tata es tin, pero Tata, o Dios, nos tur tin mester tur dia mas i mas. Tata, hamber ku sed, bendishoná Profeta Zoraida ta den mente ki Tata, e palabra di bo ka bira bibu, e boluntat di abo ka bira bibu. Danki pa nos tur ka ora, Señor, o Dios, Tata, huntu den un akuerdo ku seta, o Dios, ke sete unshon hisopo, Señor, o Dios, hisopo, rosa de Sharon, o Dios, etcétera, David, Tur e testanan, Señor, ku ta Hesus kompleto, o Dios, el a risibí su sanashon den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Serai, Sonaida ta dama, Soraida ta den meinta ki tata ku Soraida, profeta Soraida ta bendishoná ku nos tur den un akuerdo komo Dios e profeta di kas, komo e mensahero Dios ku ta papia ku ta tende di Dios papia den mi bida dor di mi bida na tur mi ruman den un akuerdo. Gloria na Dios, bo ta bendishoná Soraida. Profeta Zoraida, awe bo tin un dia den bo rustig, tuma bo rustig, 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 mi mi tei bo sa kaba, anto klaro, laga nos hasi tur e kosnan huntu manera semper, anto anto bo a risibí bo sanashon, amen. E sanashon t'ei, bo mester nos ta den un akuerdo di orashon ku nan no ta wega, ta guerrieronan tin sintá meinta sniki un ku otro, ruman, pasobra mi kòrda bon. Nos sa bon bon e kos aki ta Dios e ta pasobra nos ta den un akuerdo di orashon tur mainta. Gloria na Dios Zenaida Aigila aleluya danki Tata oh Dios pa bini Zenaida nos ruman den mainta aki. Gloria na Dios aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa bini Zenaida Gil, Angela, Señor, oh Dios, den mente ki Zenaida, mi ta bolbe bisa bo. Bo certifica ta den bus kaba, bo ta ñe awe o mañana bo ñe kaba, ya sa, mi sa, pero nan ta tremendo. Aleluya, gloria na Dios. Ministerio mi ta bendiciona su prome bautismo. Ta Zenaida, ruman. Gloria na Dios, ña ta grande riba bo bida, Zenaida. Haleluya. Tur e rumannan sa tambe ku ta bo ta Zenaida. Haleluya. Hopi hende. Hopi, hopi ke sa tambe ta ken ta Zenaida, pero esei ta Dios ta disidí ta kua ta sa ta ken ta Zenaida. Basta nos sí sa ku ta esei ta un un ruman poderoso, un reina di Dios ku ta huntu ku nos tur mainta. Gloria na Dios, Tata, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Oh. Oh, Zenaida Despensa. Bo tin ku manda bo adres pa mi anto. Idelma bisa bo. Aleluya. Despensa mi ruman, nos ruman stima. Ah, ta e e adres ku bo manda pa mi ta adres di Idelma. Oh. Oh, Zenaida Despensa, bo tene mi ruman, nos ruman stima. Aleluya. I Delma te biba na Leiden toch? Si, na Leiden, si, si, aleluya. Gloria na Dios. Oh, tata danki, Señor, oh Dios. Oh, tata, danki, Señor, oh Dios, danki, tata. Danki, Señor. Laga nos sa kon bo ta ñe, bo tene? Laga nos sa kon bo ta ñe. Ta tremendo, ta bunita. Gloria na Dios. Haleluya. Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Zenaida. Ben, esei ta nifiká ku Zena, e Delma mester keda bini ku nos. Wak Delma, esei Delma, unda la, unda la keda? Mester ta un pakiku ku el a bai na e kas di Idelma. E risibí e bendishon di e boutismo ku tabata tin. Aleluya! Gloria na Dios. Tata danki, Señor. Sí, bo sa, bo sa, bo sa te ki dia, Zenaida? Pasobra e wawa, e, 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 e adres di Idelma mi ta tene fe dia ku mi a manda e zetanan. Dia ku mi a manda e zetanan, mi a manda na Idelma, anto mi no a wak bon, mi a skibi kon muchu leyeno. Bo komprende? Anto mi a kere ta bo adres, mi no ka bira esa ariba. Tabata un fout di mi tata, despensa, bo tene? Pasobra dia ku mi a manda e zetanan, mi a manda zetanan na kai Idelma, bo ta kòrda? Anto el a bin riba bo adres. Ta p'esei, riba bo, den bo mail. Bo komprende? Ta p'esei. Despensa. Bo tene? Aleluya. Aleluya. Tata danki Señor oh Dios pa bida Zenaida den mente aki Señor oh Dios. Zenaida ta tremendo Señor. Bendiciona ta Señor oh Dios den mente aki e poder di bo glorioso. Algo nobo ka sosode Señor oh Dios. Tata danki oh Dios. Tata ku Zenaida sa ku den mente aki Señor oh Dios ta bendiciona. Danki Tata oh Dios. Tata e palabra di bo ka bira bibu. Danki, o Dios, Tata, e boluntat di abo kabi den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendiciona abo ta, Tata, den mente ki, Tata, o Dios, e palabra di bo kabira bibu. Algu di bo ka sosode den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Bendiciona Zenaida, ta den mente ki, Tata, ke la bi huntu ku nos, Tata. Ke la bin huntu ku nos, Tata, o Dios, Tata, den e Palabra, e Palabra ka bira bibu den su bida. Algu nobo ka sosodé, pero den nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e mente ki ta e Palabra di bo, Señor, o Dios, ku ta tremendo. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Haleluya! Tata danki ku Zenaida, o Dios, ta bini huntu ku nos pa grita na bo den mente ki Tata, o Dios, pa na bo tur poder. Tur honor i gloria ta bai na bo, Señor, o Dios, Tata, ku e mainta aki, o Dios, e palabra ta bendishoná. E palabra, o Dios, Tata, ta bendishoná pasobra mi a yega un kaminda mandi e nun por yega. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, Tata, Zenaida huntu ku nos, ku su rumannan tur den un akuerdo, Tata, grita na bo, yama bo, Tata. Danki pa tur cosa tur nos rumannan den tur den un akuerdo nos tur ta yama Dios danki. Danki Tata oh Dios pa bini Zenaida akil. Danki pa su yunan su nietonan. Danki pa su rumannan oh Dios. Danki pa e boluntad di abo den su bida awe. Danki pa tur cos di abo ka sosode den su bida awe. Bendiciona bo ta Zenaida den e mente aki. E palabra di Dios ka bira bibu. Algu nobo ka sosode den e nomber di Cristo Jesus Señor oh Dios. Bendishoná Zenaida ta debe intikitá te palabra di bo Dios ku no ta bai nunka bin por nada. Algu mester sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná nos ruman Zenaida ta debe intikitá ta huntu ku nos, Señor o Dios, dilanti bo trono di grasia, Tata, pa hopi sabiduria, un guia spiritual kompleto, su kas bendishoná, o Dios, su kas, amor i pas i gloria, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta semper, o Dios, ta den nòmber di Cristo Hesus. E dia djawe, un dia tremendo, un dia glorioso, un dia, Señor o Dios, ku e palabra, o Dios, lo yega bibu, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor o Dios. E palabra ka bira bibu. Algu nos, Señor o Dios, ka bira, ka manifestá algu, Dios, ka ministrá den su bida, den nòmber di Cristo Hesus. Profundidat di bo palabra den su bida. Ministrá, Señor, o Dios, ministrá, o Dios, danki p'e pas, danki p'e amor, danki p'e grasia, danki p'e gloria di abo riba su bida, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. E mainta aki, o Dios, kada un kaminda ke kana, kada un kaminda ke yega, o Dios, ta bo gloria. Danki, o Dios, ken ku bin papia kuné, o Dios, ta risibí, o Dios. Risibí palabranan di enkurashamentu. Risibí, o Dios, bendishonnan pasobra, o Dios, Zenaida ta kana, kana den kana, o Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu. Danki pa prosperidat i éksito den su trabou. Danki, o Dios, unda ke yega, o Dios, nan ta stim'é, nan ta gust'é, pende ke ta. Bendishoná e ta, o Dios, den e dia djawe, o Dios, su dia ta tremendo, su dia ta bendishoná. E tin un kaminda ta kanando pa yega, o Dios, kaminda abo ke pa yega. Un kaminda glorioso, un kaminda kaminda su propósito komo un reina, un yu di bo, un muher pará kompleto pa Dios. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, komo nos ruman stimá. Klar, gloria na Dios Tata, manera ta pará skibí den buki di Johan, den buki di Juan kapítulo un versíkulo diesdos, Tata, el e tin e derecho di ta bo yu pasobra el a kere den e nòmber, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, o Dios, den mainta aki e e palabra ka bira bibu, algu nobo ka sosodé. Mira kon nos ta kanando den dimenshonnan Zenaida yegando un kaminda. Bo ta huntu ku nos ketu bai, bo a pasa dwars dor do storm, bo a mira yei kos, bo a keda para pa Dios. Anto aynanan Dios su promesanan ta ei ei tras di porta. Sigui bo perseverá den fe, sigui pa bo evangelio ta kompleto, sigui bo kumpli ku tur lokual ku Beibel ta bisa, ku tur lokual ku ta ser papiá den bo bida, pa bo por risibí e gloria, pa bo por risibí algu tremendo di Dios den e nòmber di Yeshua Mashiach. E mainta ki ta un mainta glorioso, un mainta yen poder, un mainta ku sabiduria di Dios ta prioridat den bo bida, den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Zenaida mainta ki e palabra ka bira prioridat den bo bida. Bendishoná ta bo yunan ku bo nietonan tur tin ku risibí sabiduria i konosementu ora nan mira transformashon di bo bida. Bendishoná bo ta bo rumannan tur, Techi, Melvin, Yuka, nan tur, Sehaira, Titi, tur. Ta bendishoná Jan van Kampenstraat djesun kompleto. Gloria na Dios, Tata, danki, oh Dios, ki dushi ta pa ta den bo presencia, ki dushi ta be boluntad diabel continua, oh Dios, den bo den den bo bida, aleluya, dushi ta pa rumannan ta hunto tur mainta den un acuerdo di oracion, caminda Dios ta ministra, caminda Dios su poder ta, gloria, aleluya, Señor, oh Dios, ta bo ta ministra, locual cu bo ta haci, locual cu bo ta haci, hende no por haci, ta Dios so por haci. Aleluya. Sigui bo buta bo sigui bo perseverá, ruman Zenaida. Gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, aleluya. Danki, Señor. Danki, o Tata, o Dios, Tata, e palabra. Danki, Tata, o Dios, e boluntat. Danki, o Dios glorioso, aleluya, Tata, danki, o Dios. Ki tremendo nos ta. Ki tremendo nos tur ta, o Dios, den bo presencia, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya, yes. Oh Dios, oh Dios di gloria, aleluya. Bendiciona nos tur ta, ruman, aleluya. Sí, mi Señor. Sigui bo ministra den mente ki tata, pasobra tata no ta fácil, pero nos ta lanta tur meinta den victoria. Fuera nos lanta meinta, nos lanta meinta. Mirando e lus, anto busca cara di Dios, nos ta den victoria, pasobra e enemigo un ke esei, pero nos ta nos nos tin e enemigo domina caba, manera ta para den buki di den buki di Romanonan capítulo 16 versículo 10 cu e ta trapa bou di nos pia. Aleluya, Tata, danki, oh Dios. Tata, ku nos ta bini den e meinta aki, oh Dios, den, oh Tata, ku den un akuerdo, un akuerdo ku e Korte Supremo di Shelu, oh Dios, i deklará ku nos ta kuriendo un bon karera, sintá den logánan selestial huntu ku Yeshua Mashiach, oh Tata, danki, Tata. Tata, danki, oh Dios, ku nos ta deklará i dekretá den e meinta aki, oh Tata, ku tur lokualnan ku ker bini nos dilanti, Tur lokual ku ke bini riba nos, o Dios, ku ke stroba, stroba nos orashonnan òf ku ke bira un piedra di tropieso, o Tata, pará nos dilanti, o Dios, lo ser mará. Pasobra e Palabra di Dios ta bisa, tur lokual ku ser mará na tera, lo ser mará den shelu, den nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Laga bo Spiritu Santu ta ei kompletu. Laga kada un ku bin, o Dios, huntu ku nos riba e plataforma di e mainta aki, bini den Spiritu di bèrdat, guiá dor di bo Spiritu Santu, Pa bo boluntat kontinuá, nada nada di hende, karni ku sanger, nos ta lanta den mente ki kada un karni ku ke bini huntu ku nos den mente ki ta ser klabá na krus. Aleluya! Outoridat ku bo di Hesus, Hesus di, Mi ta bai, pero mi ta laga e Konsolador bin biba den bosan, pa bosan por papia i hasi manera Ami a hasi. Mesun outoridat, awel, den outoridat di Hesus, nos ta papia awor aki den un akuerdo. Kada un karni ku ke bini huntu ku nos den hende ki Tata lo ser klabá na krus, pa e lokual ku diabel ku ta biba den nan por manifestá i kontestá tur kos den un akuerdo den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Bendishoná nos ta den e hende ki, o Dios, Tata, den mainta ki Tata, o Dios Tata, nos ta ordená den mainta ki e poder di enemigu wòrdu kibrá for di nos bida, for di bida di nos yunan, for di bida di nos nietunan, for di bida di nos ser kerinan, for di e ministerio kompleto den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, den e nòmber di Cristo bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e mainta ki ta un mainta di bo, un mainta ku tabata forma, Tata, den e mainta ki, o Dios, e poder di enemigu wòrdu kibrá for di tur matrimonio. Monionan, for di tur relashonnan ku ke kuminsá pa yega den un den un aliansa ku Señor. Tata nos ta lanta kontra enemigu ku ke drenta den kada un kas, trese desunion entre yunan ku mama ku tatanan, den kada un kas ku ke trese un desunion entre matrimonionan. Hòmbernan ta bai fe kas den nòmber di Cristo Hesus, e pastornan di na kas, tur lamunan ka bai laga e kulpa kita fe dje kulpa den e nòmber di Cristo Hesus. Den mainta ki Dios laga bo poder, laga bo gloria ministra, o Dios, den kada un kas, kaminda den desunion, kaminda den desakuerdo, o Dios di gloria, o sima bo danki, o Dios, abo, o Dios, Spiritu di Dios, e Spiritu di Dios, e Dios di shalom, drenta bin ku pas. Tata, bo misericordia ku bo kompashon den kada un kas, den kada un situashon den mainta aki, den nòmber di Cristo Hesus, kada un yu ka drumi fei kas. Ministrá, o Dios, dor di orashon na o Dios, pa nan bai nan kas bèk. Kada un antiano, kada un yunan di Kòrsou ku ta biba den bida di desakuerdo, ku ta fo'i nan kas. Tata, laga bo Spiritu Santu ku ta ser ministrá den mainti ki, o Dios, toka nan pa nan bai nan kas bèk. Kada un matrimonio, oh Dios, kristian, yu di Kòrsou, den e nòmber di Kristu Hesus, e idioma ki, oh Dios, elevá na bo den orashon, tin ku kibra e yugo den e yu Kòrsounan tur ku ta ku ta kasá, ku ta biba den un bida desorganisá. Gloria na Dios, aleluya. Danki Señor, oh Dios, ta bo palabra. Danki, oh Dios, ta bo ta ministra. Danki, oh Dios, ta bo ta ta bo ta papia tur kos den e nomber di Yeshua, oh Dios di gloria. Kada matrimonionan, oh Dios, ku ta kana den kamin, ku no tin e Cristo, Señor, oh Dios, laga den mente ku nan risibi Cristo Jesus den nan kas. Laga e orashonnan aki, bon notisianan aki yega te den nan kas. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, kada un yu kòrsou, kada un hòmber ku ta di dualdu riba kaya ku no tin kas pa drumi, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, laga e buska opvang, laga e buska kaminda, o Dios, Tata, habri un porta p'e, o Dios, ke por wòrdu salbá. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, den mainta ki Tata, nos ta yama Bo danki. Nos ta yama Bo danki, o Dios, Bo palabra. Nos ta yama Bo danki, o Dios, pa tur kos di abo. Nos ta yama Bo danki, o Dios, e boluntat di abo. Tata, danki, o Dios, ta Bo miserikòrdia. Haleluya! Gloria na Dios, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná Bo ta, Señor. Bendishoná Bo ta, o Dios. E palabra di Dios ka bira bibu den bo bida. Algu nobo ka sosodé, o Dios di gloria. Aleluya. O sí, Señor. Eria la laba sonto robo sete rebe siti alaba santo. Aleluya. Tata danki o Dios, Tata o Dios, Tata nos yu Kòrsounan tur o Dios, nos yunan, nos yunan ku nos nietonan o Dios tur, nos yu Kòrsounan tur o Dios ku no tin ku no ku ku a bin ku ku a bin biba na Hulanda, bin biba na Europa o Dios ku ku bo ku tulnan ku ku plannan engañoso, ku plan di enemigu, tur esunnan ku ta bin ku droga Señor o Dios, tur esunnan ku ta bin ku plannan robes, den e nòmber di Cristo Jesus Señor o Dios. Para e weganan, Señor o Dios. Para tur e kosnan, Señor o Dios, pa nan por sigui bin ku e kos ku ta mata e pueblo. Tata, pa invitá nan, o Dios, di pagonan, o Dios, Tata, pa e lei di karma. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, ta miserikòrdioso ku nan tur, Señor o Dios. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, den mente ki, Tata, bo poder ta grandi, bo poder ta glorioso, bo poder, o Dios, ta abo, Señor o Dios, den e nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná abo ta, Señor o Dios. Aleluya! Bo palabra ta bibu. Algu nobo ka sosodé den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, o Dios, ki dushi ta, ki dushi ta bo presensia, ki dushi ta, o Dios, Tata, nos islanan, nos tres islanan, Kòrsou, Aruba, Boneiru, ta bendishoná pasobra ta bo palabra, ta bo ministerio, ta bo kuminsá tur kos den idioma ki ta bo abri tur porta, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, aleluya. Aleluya, yes, yes, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Den e nomber di Cristo Jesús, aleluya. Nos ta bendicioná, ruman. Aleluya. Yes, sí, Señor. Aleluya. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, Señor, oh Dios. Tata, Dios, Tata, danki, oh Señor, oh Dios. Tata den un akuerdo den e mente ki nos ta dekretá i deklará pas i Jehová Shalom posishoná su posishoná su mes den nos bida i nos bida nos yunan. Tata laga nos yunan ku nos nietonan i nos ser kerínan tur sinti un toke speshal Un toke speshal den e 28 di juli ki, e kabamentu di juli ki dentan di luna di augustus. Ta ta laga nos ser kerí, nos yunan, nos nietunan haña un toke speshal di bo boluntat, di bo palabra, Señor, o Dios Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, pa o Tata nan kaminata ta bendishoná, nan kaminata, nan kaminda ku nan ta kana, nan kaminda ku nan ta bai, o Dios, ta bendishoná. Pasobra, o Dios, nan lo tin éksito i prosperidat den nan bida. Pasobra nos ku ta nan tata, ku ta nan ser kerí, nan ta den dilanti bo tur meinta. Anto, Tata, e evangelio ta ministrá dor di nos i yega te kaminda nan ta. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata, den mente ki Tata, o Dios di gloria, Tata, pasobra ta Yeshua Mashiach trese nos i disipliná nos den obedensia tur meinta, o Tata, den nos bida pa nos por duna bo tur honor i gloria, pa ta e porta, Señor, o Dios, pa evangelio por drenta i ministrá, o Dios, te kaminda man por man den por yega i ministrá i, o Dios, te kaminda, o Dios, kaminda hende a papia malu, kaminda hende a traha plan, kaminda a pensa robes riba nos. Pa nos bida, Señor, oh Dios, pero oracion e den un acuerdo cu nos ta tur mainta ta kibra tur yugo, nada, nada no por sosode den tur bida di tur esunnan cu ta rond di nos, nos ser kerinan, nos yunan, nos nietonan lo ta bendicionado den victoria pasobra nos ta tur mainta den victoria, oh Dios, nos ta tur mainta den un acuerdo, nos a lanta, oh Dios, tur mainta pa nos nacion, nos idioma papiamentu, e islanan, e tres islanan den Karibe ku ta bendishoná den e nòmber di Yeshua Mashiach. E mainta ki, Señor, oh Dios di gloria, nos ta deklará pas i un harmonia tremendo den kada un kas, kada bida di nos yunan ku nos nietunan, kada un famia di nos ku ta biba sin Kristu. A yega un momento, Dios, ku tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ku ta Kristu ta Señor. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ki tremendo bo ta! Ki bendishoná bo ta, Tata, den mente ku e poder di abo, e poder di abo glorioso. Tur kos di abo, Dios, e poder di abo ku ta asina grandi, un ta nada nada di nos mes, pero ta bo poder, ta bo gloria. Tur kos ta di abo, Señor, oh Dios, den mente ki, Tata, oh Dios di gloria, Tata, Duna nos forsa i sabiduria pa nos por sigui bini tur mainta huntu den un akuerdo, pa nos por sigui duna bo tur honor i gloria. O Tata, pasobra tabata den bo nos den den bo kompleto nos konfiansa ta. Tata, nos pasobra abo te kapó nos ta alsa nos alma. O Dios Tata, siña nos mas i mas kon tin ku perfekshoná nos bida, pa nos tur tin un relashon íntimo ku bo, Dios. O Dios, tin e mainta ki, Tata, bo ta nos refugio, bo ta nos eskudo i bo ta nos fòrti, Tata. Nos ta nos kier siña hasi bo boluntat tur dia mas i mas, Tata. Laga bo spiritu, laga bo spiritu santu ku ta abo mes guia nos den e tera di rektitut. Aleluya, oh Dios, den e momento aki, aki nos, nos ta extende nos mannan na bo pasobra nos alma ta anhelá na bo manera e biná ku tin set ora e yega na e riu di awa. Oh Dios di gloria, Tata, danki, danki pa bo intervenshon divino, danki tur meinta den nos bida, oh Dios, Tata. Tata, danki, oh Dios, pa tur un den nos bida. Den nos bida nos ta buta abo komo prioridat. Den nos bida nos ta pidi komo abo, Señor, oh Dios. Abo ta tur kos pa nos tur meinta. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bendiciona abo ta, Tata, oh Dios, den meinta ki, Tata, oh Dios, ku tin manera bo, Tata, manera bo ta, manera ta para skibi. Hesus ta bisa, ta para skibi. Skibi e skrituranan ku bo tin a skibi. Tende ki mi ta papia, yama Dios danki, anto ora bo tin tempu bo ta resa nan Tata den e nomber di Yeshua Mashiach ta para skibi den buki Isaíasnan 54 versikulo 17 ku den e dia di awe ningun arma ku a wòrdu formá kontra nos lo no en plas di bisa nos bo ta bisa abo ningun arma ku ser formá kontra ami den e dia djawe lo lo prosperá, i tur lenga ku lanta kontra mi den e dia djawe lo ser kondená. Tata ta para skibí den buki Isaías 54, versíkulo 14, Bo ta bisa, O Dios, ku mi a ku mi a wòrdu stablesé den hustisia, ku lo mi ta leu fo'i tur opreshon, tambe leu fo'i teror, pasobra mi no tin e spiritu di miedu, mi no tin e spiritu di teror mas. Nan lo hala kita leu, pasobra den e nomber di Yeshua Mashiach mi ta kana den viktoria. Tata ta para skibí, manera bo ta bisa den Salmo, Salmo 91 versíkulo 6 ta para skibí, Bo ta bisa, Ni di pest ku ta kana den skuridat djanochi no por yega serka mi, ni di destrukshon den di ora di merdia no por yega serka mi, pasobra mi ta stabilisá den Señor, pasobra mi ta guiá dor e Spiritu Santu, pasobra esun den mi ta mas fuerte ku esun pafó. Ta para skibí den buki Dos Korin, Dos Korintonan kapítulo 10, versíkulo 4 ku 5, Pasobra e arma ku mi ta bringa kuné, ku mi ta batayá kuné, no ta karnal. Pero ta poder den Dios. Ta Efesionan 6, kapítulo 6, di 10 te 18. E armadura spiritual mi ta bistié tur mainta, ku ta e Kristu kompletu, ku ta den orashon ku mi rumannan, ku ta den alabansa ku mi rumannan, ku mi ta papia na Dios, anto mi ofrenda tambe ta limpi na Dios. Ke men di nunka minda e enemigu no por drenta, wèl mi ta ta bai den mi bai den bo kas spiritual awor aki, sera hasta e luik den kushina, pasobra ken por drenta. Mi ta papiando spiritual no. Tur porta, Bijbel ta bisa, Dios ta bisa den buki di Revelashon, portanan ku Dios sera nunka por ser abrí. Awel awe nos a sera e lastu bentana ku ta luik. Nos finansia nos a sòri sembra den Reino. Sembra den e Reino, adorashon tur mainta, tur mainta den un akuerdo. Bijbel ta bisa, orashon ku bo hasi pa bo próhimo, bo ta bendishoná. Ke mende pasobra abo Abo ta den e reino kaba. Abo Dios su mante riba dje. Abo karbon tur kos ta basá riba e bon notisia ku ta e evangelio ku ta pa salbashon di e alma. Abo a risibié kaba. Awor dor di abo bo ta papia ku un otro pa bira un bon notisia pa un otro. Amen. Pa e alma wòrdu salbá. No ta por nada el a bin serka bo. El a bin serka bo ta Dios ta trese. E por ta ken ke ke. Bis papia un palabra di Cristo kuné. Bijbel ta bisa, Hesus a manda su disipelnan papia palabra, kaminda nan lo tende keda bo papia, keda bo bai numa. Ke men di, den tur e kombersashon ku bo ta tin ku tur hende ken ke ta, dis papia un palabra di, bijvoorbeeld, ami stima Dios, ta p'esei, dor ku mi stima Dios mi tin e bida aki, pasobra mi tin mi pas ku tur mi konta bai bon. Anto e bisa, Dikon? Un bisa, Pasobra promé ke promé ku mi kuminsá Dios, konosé Dios, e kosnan ta kana bon. Awor ku mi konosé Dios, mi mi pas ku mi rus. Amèn. Bo ta deklará kon Dios ta bon, esei ta bon notisia. E bon notisia ta e lokual ku Dios a hasi pa bo, anto bo ke pas den otro tambe. E por ta mustra riku, e por ta mustra milionario, pero e no tin Kristu. Amén. E no tin, no, no lubida, e no lubida e, e historia di Zaqueo. Zaqueo no tabata un homber cobra, jefe di cobrador di belasting. E tabata bou di e ley di e romanonan. Ke meni e ta cobra, e hudiu e ta, e ta cobra tur su na mes belasting. Ke meni e ta contra e koe, pasobra belasting ta un piká. E ta ta riku riku. Pero tòg el a tende ku Hesus ta bini, e ta kere mira Hesus. Ta tin algu ku tabata falta. Awor e tabata un hòmber chikitu, el a tende ku Hesus ta bini, ora el a sali pa wak ta tin e hòmber grandi su dilanti por a wak, pero bo sa ke Dios a hasi? Ora bo ora bo kurason ke, ora abo ke topa Hesus, Dios mes ta forma un kaminda. Dios mes ta forma un palu pa e hòmber chikí subi mira Hesus. Pasobra e demoñonan su dilanti no kere laga wak Hesus. Pero ta Dios ta ta bini, Dios sa ora Dios ke bini den bo bida, e mes ta forma e kaminda pa bo wak e. Dios a forma un palu pa e subi. E palu tabata predestiná pasobra e sa, pasobra e tabata e lastu, e lastu trabou di Hesus ku a sosodé e dia ei, e e periodo pasobra despues djei Hesus ta bai subi Jerusalèm pa bai ser krusifiká. Ta lastu, lastu kosa, salbashon ku el a duna te Zakeo. E homber ku plaka chikitu yen demoño para li ken por a mira Dios a troe un palo pa e subi. Anto ora el a subi e palo ei kel a mira Hesus bin, kel a grita Hesus. Bo sa ki Hesus a bis'é? Den tur hende ei, Hesus di kuné bafa e palo ei pasobra pa bo m'a bini awe pa mi keda den bo kas. Awe mi ke bisa bo, bo por ta den ki situashon ku bo ta, bo por ta ken ku bo ke, e por ta riku, e por ta pober, e por ta riku riku, pero e palabra di Dios en tin. Ora Zakeo ba fecha pal e hiba Hesus su kas, tur hendenan di mira kon e mira kon e ta hiba e hòmber ta hiba Hesus den su kas. Pero ora Hesus a bini den su kas, el a entregá tur hendenan nan sènnan bèk. Pasobra mi ta tin tur kos, pero Hesus en ta tin. Amen. Gloria na Dios. Ta esei mi ke splika rumannan no. E lokual ku bo tin di Kristu ei, papia ku ken ku ta. Pasobra e por ta ken ke ke, pero e mester di e Hesus den su bida. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Bendishoná bo santa ruman. Den mente aki. Aleluya. Tata danki o Dios. Danki Tata Zenaida bo ta bendishoná Randolph, bo ta bendishoná Kenneth, bo ta bendishoná Profeta Zoraida. Bo ta bendishoná nos ta bin ku nos ruman Reina Petrocha. Aleluya. Gloria na Dios, Tata Santu, danki Señor, oh Dios. Danki Señor, oh Dios, pa Reina Petrocha den mainta aki, Señor, oh Dios, Reina Petrocha ku su yunan da Freitas. Ku Reina bini, Señor, oh Dios, huntu ku nos, pasobra Reina Petrocha sa, oh Tata, ta bo ta Dios poderoso, ta bo ta Dios glorioso, ta bo ta Dios, Tata, oh Dios, ku tin riba bo, ta bo ta Dios ku ta duna bida tur mainta i laga bisa ta lus, oh Dios, ku nos ku ta bo yunan Por mira kaminda nos ta kana. Tata den e nòmber di Kristu Hesus, den mainta ki Tata nos ta ensalsá bo nòmber na bo tur honor i gloria i grita na bo pasobra bo ta un Dios todopoderoso, bo ta un Dios Alfa i Omega, bo ta un Dios lokual ku bo kuminsá nunka por keda na mitat. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios di gloria, bendishoná bo ta Reina Petrochi, o ku bo yunan ta freitas, o Dios ku tur, o Dios Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Oh, laba santo robo soto rebesete, mi rumannan tur. Laga nos hasi un orashon awor ki ora um, nos ta grita Dios, nos ta yama Dios, Tata danki. Nos tur di akuerdo pa ma, pa bida di mama Reina, pero laga nos hasi un orashon speshal pa um, uh, ta Reina su yu, ta ta Reina su yu, si. Reina su nietu. Otro reina, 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 reina laga nos sa ku ta bo yo ta bo nietu. Pa nos sa, pasobra ta tin um, algun situashon, un situashon ku a sosodé, si, ta reina su yu, ta reina su yu, ruman, reina su yu ta tin un situashon ku sosodé ku no tabata e boluntat di Dios, anto kiko ta pasa? Ku e mester bai para te na poliklinika e tipo di kos, amen. Aleluya. Pero nos ta konfia den Señor ku tur kos ta bai bon. Laga nos elevá un orashon, Tata. O Dios, nos ta elevá un orashon pasobra e dimenshon ku nos ta drenta dje aki, e enemigu ku ta kue tur wak bon, wak pa bo ta alòt nos alèrt, e enemigu ta leu, pero nos ta kana den viktoria i nos Señor den viktoria. Nos ta tur meinta limpi limpi, nos ta lanta kontra kos ku bini kontra e yu di Reina. Tata, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios, Reina por ta su so, pero en ta su so, pero e ta pen, pero e ta so, Reina Cristo ta semper rond ku bo. Kiko ku pasa rond di bo ta den man di Jesus. Tata, danki, oh Dios, ku nos por a eleva un orashon awor ki speshal pa e yu di Reina, Tata. E yu di Reina, oh Dios, ku a bai, oh Dios, ku a yega te na poliklinik, pero Tata, tabata e Dios riba tur Dios. Tabata e Dios, Tata, tabata e Dios Jehová Rafa, tabata e Dios, Tata, ku sanashon ta bin di abo, tabata e Dios ku no ta permití nada, nada ku no ta di bo yega serka di, serka, serka di bo yunan. Pasobra bo bisa bo palabra, mil por kai na bo banda rèks, Reina, diesmil na bo banda links, pero serka abo ku bo yunan, ku bo nietunan, nada, nada no por yega, pasobra bo ta protehá ku orashon, bo ta protehá ku alabansa, bo ta protehá den tur kos, pasobra nos ta den un akuerdo, anto nos ta permití, nos no ta permití nada na pasa nos serka di nos su den nan den nan bida, nòmber di Cristo Hesus, Tata den mainta ki Tata famia de Freitas. Famia de Freitas ta bendishoná, Tata, den e nòmber di Cristo, famia de Freitas, famia Petrocho, Dios sanashon a tuma lugá den kada un situashon ku bini riba nan, o Dios di gloria, den un akuerdo nos a elevá orashon ku un orashon poderoso, un orashon, o Dios, ku ta bo ta disi, Señor, o Dios, nada, nada di boluntat yende boso fe meinta, nos a deklará kaba tur karni, ku karni, ku sanger ku kere bin pensa di buska modo di bin den orashon a ser klabá i e orashon ta ser elevá den spiritu i di bèrdat. Den nòmber di Cristo Hesus nos ta deklará sanashon kompleto riba bo yu, Reina. Reina, bo ta bendishoná den meinta aki. Nos ta deklará kompleto un sanashon riba bo bida, Reina. Den e nòmber di Cristo Hesus, Reina Patriocho, bo yunan ku bo nietonan tur lo tin éksito riba fakansi. Isaac lo tin éksito riba su fakansi. Oh, bo yunan tur ku bo nietonan, unda ku nan ta, nan lo tin éksito. Sanashon ku tur kos tuma lugá, Reina, pasobra abo ta e porta kaminda di evangelio ku ser ministrá tur meinta ta drenta i yega nan den e nòmber di Cristo Hesus. Risibí, oh Dios, risibí, Reina, lokual ku Dios a proklamá den meinta aki. Lo bo tin goso. Verdriet ku tristesa un por yega na bo porta. Komprendé so kompleto ku ta kosta den man di Hesus. Profeta mi kasá tamba bira masha malu, te nos a bai te Napoli, pero te Napoli nos a bestraf enemigu ke tin ku bin kas. Bestraf, mas sinta bestraf enemigu ke tin ku bini kas bek. N ta keda ei den. Den nòmber di Kristu Hesus nan por haña nada. Aleluya, un vire so. Nada, nada partikular grandi. Nòmber di Kristu Hesus ta glorioso. Nos tin un poder. Aleluya. Sí, ayer nos keda sintá te mitad di diesdos den anochi no, na hospital ku mi kasá, wardando riba resultado, pero nos ta bestraf enemigu. Mi kasá no por keda ei den. E por keda den nei kasá tin ku bini kas. Aleluya, gloria na Dios. Dios ta permiti, Dios ta riba tur, riba tur dòkter. Aleluya. Un ora nan ontdek un virus so, un virus di grip. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. El a kuminsá sinti e bon fe riba e kama. Segun nan a bai saka potrèt a su kos, el a kuminsá sinti e bon kama. A sinti mi bon, hòm. Gloria na Dios. Aleluya. Bendiciona bo ta Reina Petrochi. Tur cos ta den my Dios aleluya si Señor aleluya gloria na Dios aleluya si mi Señor bendiciona bo ta tata. Nos tin un mento tremendo un mento glorioso un mento ke palabra di Dios ta poderoso aleluya gloria na Dios Señor oh Dios den meinta ki tata bendiciona bo ta Señor. Bendiciona bo ta, oh Dios, cu tin poder riba bo. Oh Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Tata, si. Bo yomber ta bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor, aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Yes. Yes, si Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya, danki Tata, oh Dios. Dios ta tremendo, rumannan. Dios ta hopi tremendo. Lokual ku Dios ke hasi, ta kos ku hende no por hasi. Ta p'esei nos ta nos ta sigui proklamá e palabra di Dios. Oh Dios, nos ta sigui proklamá pasobra nos ta ta pará skibí den buki Efesionan seis versíkulo diesshete ku nos tin ku bisti e hèlmu di salbashon den nos man nos tin e spada di Spiritu Spiritu Santu ku ta e palabra. E palabra, e palabra ta e palabra, e palabra ta nos salbashon. E palabra ta tur kos ku nos mester. E palabra ta ta lokual ku Dios Dios ta papia den nos bida. E palabra ta esun skibí ku ta Hesus mes. Haleluya! Gloria na Dios. Danki Señor. Danki. Ora mi rat sin mi ruman mi ta bini bek bon. Sostene otro den orashon pasobra mi ta ei bek. Mi ta bai hasi un kop. Haleluya. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Asina mes, hermano. E palabra di Dios ta tremendo. Mi ta lanta, mi ta bai check up ku mi kasá. Wak profeta konta kuné tur ora pasobra. Ruman no sa kaba. Amen. Pero tur kos ta tremendo. Aleluya. Gloria na Dios. Am dal koffie. Asina mes, manda e palabra di Dios ta, rumannan. Mi tin un palabra di enkurashamentu pa mi rumannan tur. Nos ta bai ku un palabra di enkurashamentu ku Dios a duna mi. Mi ta bai resa for di e bukinan di Proverbio tres, amen. Proverbionan tres. Dios ta bon, no? Proverbionan tres, e palabra di Dios, e palabra skibí ta bisa, no? Proverbionan tres, mi ta lesa di versíkulo, versíkulo sinku, amen. Konfia den Señor ku henter bo kurason. Ruman, konfia den Señor ku henter bo kurason. Kon bo ta hasi konfia den Señor? Bo ta konfia den Señor pasobra Bo konosé Dios kaba. Bo, bo ta, bo ta konfia den Señor dor ku e fieldat di abo. Konfia den Señor, bo ta konfia den Señor ora ku ba interesá, bo ke algu nobo den bo bida. Bo ke e bida ku bo ta biba, bo ke algu nobo den bo bida, bo ke algu nobo den bida di bo yunan, bo ke algu nobo den bida di bo ser kerinan tur, bo ke algu nobo den bo kas. Anto ken por kambia tur kos? Ora bo komprondé ku ta Dios ta doño di tur kos. Ora bo komprendé ku ta Dios ta doño di tur kos, anto ora bo ta konfia den Señor. Ora bo e palabra di Dios ta bisa, kobon, konfia den, tene ke ta bisa na na sinku ta bisa, konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komprendementu, bo mes boluntat. Bo mes kosnan ku bo ta hasi, bo mes manera di pensa, eseinan tur bo dera nan kaba fo'i dia ku bo batisá. Anke bo bai mundu bo hasi kos, pero awor ku bo a bin bèk den Kristu, ora bo batisá no, e Hesus ku bo a risibí no ta bai, ta bo ta dèmpe, bo ta ser chikitu. Pero awor yega momento ku e tin ku lanta bèk den bo. Segun e e ta lanta bèk den bo segun bo buta bo konfiansa den dje. E ta lanta bèk den bo segun bo kuminsá dediká tempu den su mandamentu ku ku su statutonan. Bo a kuminsá bo hasi bo hasi bo orashon bèk, bo a kuminsá ta tur mainta ku nos. Segun bo kuminsá kana den e kamindanan ei, Anteori bo ta bin komprondé. Amen. Bo ta bin komprondé e Dios ku nos ta sirbi aki, ta un Dios ku un Dios ku bo tin ku dediká tempu pa bo konosé. Promé ku bo grita na dje, bo tin ku sa ta ken e ta. Bo tin ku konfia den dje ku henter bo kurason. Ta kòrda bo no? Ta un mandato di Hesus masha grandi esei ta. Kere den Dios ku henter bo kurason. Konfia den Señor ku henter bo kurason. Kere den Dios ku henter bo ser. No kon no kere den bo mes pensamentunan ku bo mes aktonan, amen. Den tur bo kamindanan rekonosé ku ta E ta dirigí bo. Kòrda bo, rumannan, promé ku nos a konosé Kristu, tur e kosnan ku nos a hasi, tur e kamindanan ku nos a kana, un yibo no sta nada. Pero ora ku nos a konosé Kristu, ku nos a kuminsá kana riba su kaminda, kumpli ku e boluntat di dje, kumpli ku su mandamentunan, kumpli ku su statutonan, ku nos a kuminsá mira, el a kuminsá laga nos mira kambio poko poko. E ta sali laga bo mira konan grandi, e ta midi bo segun bo ta ser midí. Segun bo ta kana, segun bo fe. E ta laga bo mira, segun bo fe, mas grandi bo fe bira, mas dediká bo ta, mas tempu bo dediká na dje, mas kos e laga mira bo, mas grandi e bira den bo bida, mas e krese den bo, mas poder di dje ta biba den bo. Amen. Gloria na Dios. Den tur bo kamindanan rekonosé ku ta E ta dirigí bo bareranan. Juan ta bisa, Arepentí, hasi bo bareranan stret, pasobra e Reino di shelu ta serka. Kristu ta serka di bini. Nos bareranan mester ta stret, ke mende un bida fiel, 100% den Kristu. Bo kas ta arepentí kompleto. Hende di mundu no por bin den bo kas hasi manera nan ke. Amen. Bo ta perseverá den bo kosnan di fe. Bo ke trese kambio den bo situashon, bo yunan, bo nietonan, bo yunan, tur kos ku bo ta hasi. Tur kos ku ta bin den bo kaminda. Gloria, aleluya. P'esei mi ta splika mi rumannan no. Amen. No sea sabí den bo mes bista, teme Señor i apartá bo mes for di maldat. No bisa bo mes, ai no, mi por of mi sa, mi sa kaba. Tende tur lokual ku hende ta papia. Un hende di mundu mes tendé di papia, pasobra Dios a laga e buriku papia ku hendenan ora ku nan ta komprendé, ora ku nan no komprendé mes, el a laga e piedra mes papia. Ke medi ku un hende di mundu bin papia ku bo, por ta un angel e ta, por ta Dios a us'é pa papia dor di dje na bo. Semper tende anto bin ku bo konklusi bo mes. Semper tende anto kontest'é bèk komo un sirbidó di Dios, un hende ku e Palabra di Dios ta biba den dje. Amen. Kontestá ku sabiduria. Ora bo ta kontestá ku sabiduria ta ora ku bo konosé e palabra. Un hende di mundu bin papia ku bo, bo no por kontest'é algu di mundu bèk. Un hende di un hende di un hende di mundu bin papia ofi karnaval ku abo, bo no por bis'é, ai nan a wak riba televishon, ai nan ki, nee, pasobra bo no sa dje kos ei. Bo tin ku sali bisa no, bo sa mi sa bai karnaval pasobra karnaval ta tal i tal e ta. Laga e sinti ku e si ta un kos mal el a hasi. E por bisa bo tur kos, pero abo si ta bisa lokual ku e palabra di Dios ta bisa. Para. Para pa Cristo, no ninga Cristo, pasobra ora di nan bin ke kombersashon ei, bo tin ku bo tin ku laga esun ku ta den bo kontestá, pasobra ku abo mes papia, manera e ta bisa, e ta bisa, no sea sabí den bo mes bista. No sea sabí den bo mes bista. Un hende di mundu bin papia ku bo, bo por kontest'é algu di mundu. Pasobra e algu di mundu ku bo ta tin ku kontest'é di ántes, esei mester a ser derá kaba. E por bin ariba mes. Pasobra bo a mat'é, bo a mata e pensamentu, bo a mata e tipo di kontesta ei dor di e palabra di Dios ku bo ta laga bira bibu den bo. E palabra di Dios ku bo ta skonde den bo kurason pa bo no peka kontra kontra Dios. Ora e palabra di Dios bira bibu den bo, un hende mundu bin pa bo koe mundu ku bo manera di antes konosé bo, bo no por kontest'é manera bo tabata antes. Bo kontesta manera ta un hende ka kambia, un kreashon nobo bo ta. Aleluya. Amen. Ta p'esei e komunikashon di mundu, e komporshon di mundu, amistat ku hende di mundu ta seka lokualnan di Dios ku bo tin. Ta kita bo tempu di dediká na Dios, ta stroba bo di ta den orashon. Kada un bia ku bo ke bai tende bo alabansa, bo tin ku tene kuenta ku hende. Kada un bia ku bo ke bai papia ovi Dios, bo tin ku tene kuenta ku hende. Pero tur lokual ke tin ku papia si bo tin ku konta si nei. Beibel ta bisa amistat di mundu un ta bon pa un yu di Dios. Bo kas ta un kas santu. Bo manera di pensa ta un manera santu. Bo manera di papia ta abi kuminsá bira santu. Bo por ta ken ku bo ke, pero mi, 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 kada un bia ku mi papia ku mi kontestá bo, mi ta kontestá bo kos bíbliko. Lei mes bin kansá bo, bo mes lo bisa, no, mi ta bai sekende aki mas. Nan mes lo bisa, mi ta bai sekende aki mas. Pasobra hende ki no ta hende di ántes. Bo amigunan tur lo bisa, No, yu, Hesus ei, nan ta bisa Hesus, ata Elton ta bin, of Hesus, bo sa ke nan ta bisa, nada na Jeremia, Hesus ei, Elton, ata, ata, ata Elton ta bin aki, of Cristo so ai no, awoki no. Pasobra nan sa, mi no por komporsa mas e kosnan ku mi ta komporsa antes. E palabra di Dios a bin den mi bida, anto mi bida a kambia. Mi no ta e hende di antes mas ku por komporsa e kosnan ei. Anto mi komparashon ta kansa nan pasobra nan no ta komprondé e lus, e oskuridat no por komprondé e lus ora el a yega. Beibel ta splika esei den buki di Juan unu. Ora ku nan yega serka bo, nan no por komprondé bo mas i bo no por komprondé nan. Nan no por komprondé pasobra bo ta papia ovi orashon, bo ta papia ovi Dios so. Bo no por dun mei den nan kosnan. Amen. Sí. Ami ku mi kasá ku nos yu, nos ta papia hopi over Dios, nos ta tende tur kos ku nan ta papia, nos yunan ku nos nietunan ta papia, pero nos ta keda ku no pala papia nos koe Dios, nos tin nos koe Dios den kas, nos ta tende nos orashon, nos ta toka, pero nos ta toka nada di mundu ke tipo kos, nos ta dun mei den nada di mundu. Nee. Nos ta, no, nos ta tende otro conversacion, pero locual cu nos ta papia mas tanto bia ta gran parte ta cosnan cu ta cuadra cu nos, nos fe cu nos tin, nos bida cu nos ta hiba, cu ta un bida cristian. Amen. Gloria na Dios. Danki Señor, oh Dios, pa den ainda aki. Aleluya. Aleluya. Tremendo, no? Carbon, laga mi reza un bia mas. Na Proverbionan 3, versículo 1. Mi ta bai na 1. Mi yu, no lubida mi siña, siñansa, ma laga bo kurason wòrdu, ma laga bo kurason warda mi mandamentunan. Laga bo kurason warda mi mandamentunan. Ke men di Proverbionan 3, versíkulo 1. Mi yu, no lubida mi siñansa, ma laga bo kurason warda mi mandamentunan. E ta kuadra ku Salmo 119, 11, Lo mi skonde bo palabra den mi kurason. Ta un señansa e ta pa bo lubidá su mandamentunan, e palabra, su mandamentunan ku statutonan, pa bo no por peka, pa bo kuminsá purifiká bo mes. Na 12 ta bisa, Pasobra e dianan ta largu, bida largu i pas. E dianan ta largu. Sa dikon e dianan ta largu? Tur dia bo tin bataya. Fe ora bo risibí Kristu, e dianan ta bira mas largu. Pasobra bo mester ta kana den viktoria tur dia. Ora bo ta den mundu, Bo no sa ki ta victoria, bo no sa na pasobra un caminda bo ta cana sin plan, sin dil, sin dul, sin nada, pero ora bo ta den Cristo, bo dulta na e bida eterna, yega te final cu Cristo. Bo tin vic, bo mester tin victoria tur dia, bo tak di tur dia ta bo oracionnan, bo con bo mente di focus riba e Tata, anto biba un bida cristian. Pa e alma di bo bai den bida eterna. Na 13 ta bisa, No laga misericordia i berdad bandoná bo. No laga misericordia i berdad bandoná bo. Di promé nos ta tur meinta den presencia di Dios den un acuerdo. E ta bisa, No laga misericordia bandoná bo. E misericordia no por bandoná nos pasobra e ta bisa den buki Lamentacionnan 3 versiculo 22 ku 23, Tur meinta su misericordia ku su pasion ku su gracia ta nobo nobo. Ki men di einan nos ta den victoria kaba, tur meinta nos ta den su presencia. Amen. Na kuater di bisa, asina lo bo haña grasia i aprobashon den bista di Dios. Despues di bisa sinku. Konfia den Señor ku henter bo kurason. Nos tin ku konfia na dje. Nos ta konosé otro. Ken mas nos konosé? Un di Dios di Abraham, Isaac i Jacob? Gloria na Dios, aleluya. Amen. Antes te bisa, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé riba bo mes komportamentunan. Meinta, promé kos ku nos ta hasi, nos komportamentunan ku ta karni ta ser klabá na krus. Bo tin ku klaba e karni na krus manera bo lanta meinta. Pa bo tene e viktoria. Pa bo bisti Efesionan seis i dies te diesocho. Pa bo ta den un akuerdo huntu ku nos den orashon. Pasobra den bo mes komportamentu ku bo komportamentunan bo no por ta den spiritu di bèrdat. Bo mester ta entrega total. Den e komportamentu divino. E komportamentu di esun ku ta biba den bo. Bo ta huntu ku nos den un akuerdo. E kandela aki ta sende den bo kas. Haleluya! Amen. Na seis ta bisa, Den tur bo kamindanan rekonosé i e lo dirigí bo bareanan. Rekonosé Kristu, mi ta bolbe bisa, wan di arepentí. Hasi bo bareranan stret. Ke men di, bo por a batisá, hasi yen kos, pero bo por a batisá, pero bo sigui kanda riba kaminda. Bo ntende dje palabra, bo hasi hopi kos. E Kristu a bira chikí den bo. El a sak. Pero awor ki Juan ta bisa, hasi bo bareranan stret, laga e Cristo bira bibu den bo bek. E frutanan kuminsá desaroyá, pasobra e Reino di Dios ta serka. Amen. Ora bo no Bijbel su skrituranan, ora bo konosé Bijbel, e mes ta refresh bo, hiba bo den e tur esunnan ku ta kuadra ku akinan. Den tur, en anto na seis ta bisa, den tur bo kamindanan rekonosé E lo dirigí bo bareranan. Tur bo kamindanan rekonosé. Den tur kos yama Dios danki. Anto tin goso den kada un bataya pasobra bo ta den viktoria. Un no por tin viktoria sin bataya. Kon bo ta bisa bo ta konsa den viktoria? Kon bo por ta den viktoria no tin bataya? Bo mester tin bataya, bo mester tin prueba. Si no, no usa e palabra viktoria. Mi ta den viktoria. Den kua bataya? Kiko a sosodé? Bo mester tin akshon ke por revelá su mes i ba bo den viktoria. Karbon, e viktoria ta revelashon di Dios den bo bida ku bo papia ki ta skibí. Viktoria no ta kana bo ta kana, ami ta den viktoria sin hasi nada. Bo ta den viktoria pasobra Haña revelashon di Dios. Skritura ta para skibí. Mi ta trapa bo den ta para skibí den buki Romanonan dieseis versíkulo dies. Bo ta bou di mi pia. Ta para skibí den Salmo den Salmo 91. Miran mi banda des, pero serka bo serka mi nan no por yega. Asina. Bo mester tin e revelashon dje palabra pa bo ta den viktoria. Bo no por ta den viktoria sin papia palabra di Dios. Sin focus, sin ta meditá riba palabra di Dios. Victoria ta nifiká ora e kos a sosodé, pero ate ta bisa, ban kome den buki Santiago nan un djes dos. Un buki Santiago un djes dos, ban pa nos sesé. Nos ta bai kuné den buki Santiago nan un djes dos awor aki. Danki Señor Dios pa bo palabra. Santiago un djes dos, tendé bon. Victoria nos ta turmenta. Bo sa dikon su den victoria turmenta? Nos ta lanta bin den un akuerdo sende kandela aki den nos kas. Aleluya. Santiago un djes dos. E palabra di Dios ta ser ate aki, ate, ate, ate palabra aki. Santiago un djes dos. Santiago un djes dos. Tendele, no? Bendishoná ta un hende. ku ta perseverá den prueba. Gloria na Dios! Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba. E palabra bendishon ta divino. Bendishon no ta palabra di mundu. Fuera Dios usa e palabra den bo bida pasobra algu a sosodé. Esun ku ta para firme den prueba. Amen. Firme, bo para firme pasobra kiko a sosodé. Kiko a bin ku bo bisa no awe no kiko a sosodé. Pasobra bo usa e palabra victoria, bo para firme, ke mende bo ta victorioso, anto o palabra divino bendishoná. Nan a bini den e prueba ku bo para, ku bo ku bo gana. Mi ta bolbe rese Santiago un 12 tende. Bendishoná ta un hende ku ta perseverá den prueba, pasobra una bes ku el a pasa e prueba, e lo risibí e korona di bida. Una bes ku bo pasa e prueba, bo tin e korona di bida ku ta, e korona di bida bo sa ke ta? Bida eterna. E korona di bida ta bida eterna. Ke mende ora Kristu bin pa lanta. Amen. E bida eterna ku bo kispe, e bida kompleto, pará ku Kristu, ke mende bo ta viktorioso. Kòrda esaki bon, ruman. No usa e palabra viktoria, viktorio, viktoria anto sin tin prueba. Bo mester tin ku rekonosé, bo mester sa ku bida kompleto un prueba e ta. Pasobra ku ta Dios su boluntat ku bo ta na bida. E testimonio mas grandi ku bo tin ta e bida ku bo tin. Amen. Bo ta rekonosé esei ora ku bo ta kristian, ora ku bo ta pará pa Dios. Ora ku bo ta pará pa Dios bo ta rekonosé esei. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Bo ta bendishoná pasobra bo ta pará tur meinta, bo sa kiko dia ta bai den dje, tur meinta bo ta buska Cristo den bo bida, den un akuerdo. Ale, aleluya, amen. Gloria na Dios. Aleluya. Danki, Tata. Danki pa den meinta ki, o Dios, nos tur ta pará firme. Riba kada un prueba, kada un kos ku bin, pasobra Tata nos sa, e sobrá dje dia, Tata, nos ta yena nos ku bo, ku bo sabiduria i konosementu, ku orashon tur meinta, pa nos por ta huntu den un akuerdo. Amen. Gloria na Dios, aleluya. Aleluya. Danki, Tata. Tata, nos ta bin ku nos ruman Magali Miguel den mente. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, pa bidi Magali Miguel den mente ki, Señor, oh Dios. Danki Tata ku Magali Miguel a bin huntu ku nos, Señor, oh Dios, pasobra Magali Miguel a komprendé i sa, Señor, oh Dios, ku tabata Dios Alfa i Omega, ku tabata Dios poderoso, Señor, oh Dios, i lokual ku bo kuminsá, nunka lo keda na mitat, Señor, oh Dios. Bendishoná ta Magali Miguel den mente ki, Tata, ku ta huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, oh Dios di gloria. Bina bo tur honor i gloria pa su yunan ku su nietonan, pa su kas, trabou, tur kos, Señor, o Dios, su ser kerí tambe, Señor, o Dios. Tata huntu ku nos, Señor, o Dios, pa Magali Miguel sa ku tabata prioridat su bida. E sa ku tabata Dios di Abraham, Isaac i Jacob. E sa ku lokual ku bo kuminsá nunka por keda limitá den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Den e mainta ki, Tata, nos ta grita na bo, Señor, o Dios, Tata, danki, Señor, o Dios. Pabia di Magali Miguel. Ta danki pa su yunan, su nietonan, o Dios, bo boluntat den su bida, tur kos diabel di dia djawe den su bida. Danki, o Dios, pa su yu ku su nieto, danki, o Dios, pa su kas, su trabou di Amsterdam, o Tata, danki pa su pa su pashèntnan tur, o Dios, ku binse ka dje, Señor, ku lo risibí, o Tata, kos tan tremendo di abo. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Magali Miguel e mente ki ta bendiciona. Tata, danki, o Dios, e palabra di bo Dios ka bira bibo, o Dios, ka yega un caminda, o Dios, Tata, ka cuminsa manifesta den bida Magali, o Dios, cu Magali sa, o Dios, ki importante ta pa ta den bo presencia tur beinta. Ki importante, o Dios, ta pa hunto den bo presencia tur beinta, den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Bendishoná Magali Miguel ta den mente ki o tata ku e palabra di bo ta bira bibu. Algu nobo di bo ka sosodé den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Den nos yama bo danki, Tata. Danki, o Dios, algu ta di bo, tur kos ta di abo, nan ta di hende, pero den nòmber di Kristu Hesus, den mente ki huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, guiá dor di bo Spiritu Santu, laga Magali tin un komunikashon íntimo ku bo. Laga Magali, o Dios, Tata, Laga magalisa, o Dios, ku tabata Dios di poder, ku tabata Dios di gloria, ku tabata Dios doño di tur kos, den e nòmber di Cristo Hesus, o Señor, o Dios di gloria. Bendishoná Magalita den mente, kita e palabra di bo ka ser ministrá, o Dios. E palabra ka ser ministrá, o Dios, mester mas sabiduria, profundidat den bo palabra. Su kas lo tin pas den dje. Sanashon ka tuma ka kuminsá tuma lugá den bida di su ser kerí, lokual nan diablo ku tin ku sosodé den nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios. Bendishoná Magali Miguel de Meinte kita te palabra di bo Dios ka yega un kaminda mande no por yega algu no pa sosode den bida Magali Señor o Dios Magali ta bendishoná su yunan ta bendishoná su serkit ta bendishoná tur kos rònt di dje su trabou ta bendishoná su su pashèntnan tur hende ku bin banda dje o Dios lo risibí kosnan nobo Señor o Dios den e nòmber di Cristo Hesus Magali bo tin un dia tremendo un dia bendishoná Bo yu lo ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná, unda ku bo yega ta bendishoná ta risibí pasobra ken ku papia ku bo, papia obi Kristu ku nan, papia obi Kristu ku nan pa engrandesé bo fe, papia obi Kristu ku nan pa nan mira e boluntat di Dios ku ta biba den bo. Bo ta bendishoná Magali e dia djawe, risibí lokual ku Dios tin pa bo Magali. Den e nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Danki Tata. Danki o Dios pa nos ruman Ruth Mila. Aleluya, lo mira la cruz, me Dani. Mira bote, gloria na Dios. Tata, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa demente ki, oh Dios, Tata. 28 de juli 2025, djaluna, Señor, oh Dios, Cruzando, oh Dios, cruzando e luna di juli bai denter augustus. Bendiciona pasobra ta bo palabra, ta bo palabra ta bo gloria tur cos ta di abo, e Spiritu Santo ta di abo. Nos ta yama bo danki p'e caba, oh Dios, cu lo kia nos, oh Dios, den un acuerdo y nos mira la cruz hunto cu nos den mente ki Tata boso den su bida tambe. Ta bo ta prioridad, Señor, oh Dios. Ta bo ta e fuente di berdad, Señor, oh Dios. Ta bo ta tur cos, Señor, oh Dios, pasobra e cambio, e bida nobo a bin di abo. Gloria na Dios Tata e ruman ki o Dios e relashon intimo ku tin ku bo turmenta. Prome kos ke hasi Señor o Dios ta buska bo presensia pasobra e sa o Dios ke ta e kanal o Dios dor di dje e bon notisia lo yega den bida di su kasá, bida di su su bida matrimonial, su yunan tur ku ta rònt di dje den e nòmber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria mente ki Tata Ruth Miller Medani La Cruz o Dios ta bendishoná Señor o Dios pasobra e sa e sa o Dios e tin ku bin huntu ku nos e tin ku bin den un akuerdo Serka su rumannan tur ministerio mi ta bendiciona den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Laga nos tur grita den e momento aki na Dios Tata, Danki Tata, danki o Dios pa nos ruman Ruth Miller Medani La Cruz. Haleluya. Danki o Dios pa su yunan, su nietunan, o Dios, danki pa su kasá Mustafa, Pastor Mustafa. Danki o Dios pa e bida matrimonial, danki o Dios ku bo ta usa Ruth Miller komo un kanal, o Dios, di papia den su bida matrimonial, Señor, di bida di su kasá, Señor, o Dios Tata, den tur e Lacruznan ku ta biba den Rotterdam, o Dios, tur e o Tata, den Spijkenisse, o Dios, den Kòrsou, den Jaro, tur ta bendishoná, o Dios di gloria, aleluya. Ta danki, o Dios, pa Ruth Miller Medani, o Dios, tur su rumannan ku ta biba den Den Helder, nan, o Dios, tur kaminda rònt Hulanda, Señor, o Dios Tata, Den e nomber di Cristo Jesus, den mente ki e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosode, o Dios, Ruth mi lembra dai, den mente ki bo ta un dia bendiciona, bo tin mente tambe, o Dios glorioso, manera no tur ta cara den e dimension, rumannan wak bon, e dimension ta nobo, hopi hende, pero nos ta reza pa tur nos rumannan, Perseverá drenta e dimenshon ki ku nos. Nos ta riba YouTube ora ki ora ki ta otro un kos ta sosdé. Kosnan grandi nos e drenta dje. Limpa anto puro nos idioma, nos nos idioma, nos isnan tur anto rutmirlo huntu ku nos den bataya pasobra e sa e palabra viktoria rutmirlo tur se pasobra e sa tur prueba e ta kana den viktoria. Tata tanki o Dios nos ta grita na bo o Dios pa e ruman ki ta bendishoná. Bendishoná ta o Dios den mente kuntu ku nos dilanti bo trono. Den un akuerdo huntu ku bo rumannan di bo trono, e trono ku ta sendé manera e kandela mi tras aki, e trono kaminda e palabra di Dios ta bini komo e ta bini komo e kandela konsumidor pa kibra tur yugo, kita tur kos ku ta di Dios, pasobra e palabra di Dios ta e mente ki ta bini den bo bida pa bo risibí mas sabiduria, profundidat ku tin ku ser revelá den bo bida, e komunion íntimo ku Dios ku bo tin, o Dios, e panganan ta subi ba Tata, ministrá, o Dios, e evangelio, e profundo, e misterio di bo evangelio, ministrá den su bida lokual, o Dios, ku ta di bo, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, den e mente ki Tata, o bendishoná Rutmila, Tata, pasobra mi sa, o Dios, e relashon ku tin íntimo ku bo, den un akuerdo di orashon, no lubida di Pentekòst, ke angel, ke kantela, Spiritu ta manda e kantela, anto individual riba kada un, den nomber di Cristo Hesus, bendishoná bo, ta Rutmila Medadi. Den e mente ku e Palabra di Dios ka bira bibu den bo bida, ka posishoná su mes den un sistema ku hende no por a komprendé di mira, pero e transformashon den bo bida di Dios. Aleluya! Danki, o Dios Tata, o Dios, e sanger ku a ser deramá pa e ser di Kalvario, o Dios, e Dios, e Yehova Rafa ku a bin den bo kas, ku bo a risibí sanashon den tur kos. Mustafa tambe, o Dios, para firme. Danki, o Dios, pa e ministerio di nan dos huntu. Danki, o Dios, ku ser den helder lo sacudí pasobra e misterio Dios den helder lo sacudí pasobra nan tur ei ta den den helder. Reina Petrochi Rutmila Medina tur algu Dios ta haciendo algu bendiciona ta e ministerio Dios entre Rutmila cu Mustafa Dios e palabra cu tin cu bira bira pibu sigui bo obede sigui den obedencia sigui bo den obedencia Rutmila Dios pa Dios Cambia tur cos trece den den su boluntad den nomber di Cristo Jesus Ludmila. Awe bo tin un dia tremendo, un dia cu bo yunan cu bo nietonan tur lo tin exito y prosperidad. Bo pastor di cas tambe lo ta bendiciona den e nomber abo tambe ta bendiciona. Sigui bo doble bo rudianan oh Dios, sigui cana riba e caminda y tende di tende di un fuente so, cana riba un caminda so, pasobra bo por cana riba dies caminda, un caminda so, e caminda di Cristo ta Jesus a ta papia, anto Jesus a papia door di su apostelnan. Hesus un papia dor di tur hende, dor di su apostelnan ta bin ku e doktorina santu. Aleluya! Anto Dios ta revelá su mes ku e hendenan ku ta rònt di bo. Pero bendishoná bo ta, aleluya, den nòmber di Cristo Hesus. Nos mira e medaya na krus, un dia tremendo, un dia di e boluntat di Dios. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Nos mira Carlin, Carlincho, Carlin, unda bo ta? Aleluya tata danki o Dios. Danki tata o Dios pa Carlin cu ta eynan eynan pero en por subi nos no sa dicon pero den e nomber di Cristo Jesus o Dios di gloria nos ta bin cu Carlin Torres bo dilanti bendiciona ta Carlin Torres den mainta ki tata o Dios tata cu ta ey ta wak nos pero tata e no a presenta ainda pero tata nos yama bo danki danki o Dios tata pa su bida Den un akuerdo su bisa Tata danki pa bida di Carlin Torres. Danki pa bida di su yunan, su nietunan, oh Dios, e boluntat di abo den su bida. Danki, oh Dios, ku tabata Dios Todopoderoso. Danki, e kòrda ruman, rumannan, bosan por sinta wak riba telebishon, bo te, bosan di telebishon, telebishon ku YouTube riba dje, bo te riba telebishon, wak riba telebishon, anto riba bo telefòn bo ta Bo ta kontestá, Amèn! Gloria na Dios! Tata, danki o Dios pa Carlin Torres de mente huntu ku nos, su yunan ta bendishoná, su kas ta bendishoná, su ser ke si keriente ta bendishoná, tur ku ta rònt di dje ta bendishoná. Bendishoná bo ta, Carlin, den e nòmber di Cristo Hesus. E palabra di bo ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé. E kaminda ku bo ta kana. Den nòmber di Cristo Hesus, o Dios, Carlin, bo ta bendishoná. Un dia tremendo, un dia ku Dios ta ministrá, o Dios tremendo di bo. Un komunikashon íntimo ku bo tin ku Dios. Tene duru na Señor. Tene duru na Señor, o Dios, i nos ke sa, nos ke mira bo kaminda. Hasi tur bo bèst pa bo tambe bin riba portada huntu ku nos. Nos tur ta e kano, esunnan, esunnan tur, no, gran parti ta ke riba nan. Tin un par ku mi ta komprendé ku mi por mira nan, mi no sa dikon, pero mi ta resa pa nan si pasobra mi ta mira tin tantu hende ta wak, pero mi ta mira tin un par di hende so riba e portada, amen. Pero nos ta resa pasobra esunnan ku nos ta komprendé Ku lo te i nan a kaba ta nos ta bin ta lin bo ta bendishoná bo kas ta bendishoná bo yunan ta bendishoná bo serka ta bendishoná kompletamente e 28 di yuli ki ta bendishoná i bo ta bendishoná den e luna ku ta bin ki augustus aleluya gloria na Dios tata nos ta bin ku Imelda Sofia. Danki Tata o Dios pa bida Imelda Sofia den mente ki Tata Imelda Sofia tambe nos ta ku di Amsterdam kaminda ta nos ta komprende tur kos Tata nos ta krita na bo Tata danki pa bida Imelda Sofia. Danki pa Imelda Sofia, su yunan, su nietonan, o Dios, e boluntat di abo den su bida, o Dios. Orashon ku ta ser hasi den un akuerdo, o Dios, ta di bo tur kos ta. Bendishoná Imelda Sofia ta den mente ki tata di Amsterdam kaminda ta ei. Bo boluntat ta ser kontinuá dor e bida su yunan, su nietonan, tur ku ta rònt dje. E palabra di bo ka bira bibu, o Dios, ka yega un kaminda manda nun por yega, pero abo si yega einan i ministrá. Tata, ministrá den bida di Imelda Sofia. Tata, o Dios, e sanger di bo ka ser Derramá vista di Kalvario yega den bida Imelda Sofia Dios i kumpli ku tur lokual nan ku tin seguro den nomber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta Imelda den meinta ki Tata o Dios Tata e palabra di bo ka bira bibo den bida Imelda. Algu nobo ka sosodé. E fe di Imelda o Dios ku bo engrandesé su fe o Dios e sa ku tur meinta tin ku tei pa algu nobo sosodé. Tur mente mester tin pa ricibi algu tremendo di bo. Gloria na Dios! E palabra di Dios ta bibo den bida Imelda. Imelda, bo ta ei. Aleluya! Gloria, aleluya, Imelda, aleluya! Gloria na Dios! Aleluya, Imelda, bo ta bendiciona. Zenaida, gloria na Dios! Aleluya! Nos ruman Randolph, bo ta ei. Mirutmila, aleluya! Gloria na Dios! Reina Petrochi, Aleluya! Gloria na Dios! Tremendo rumannan. Ey, tremendo Dios ta. Tremendo Dios ta. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya! Tata danki Señor, oh Dios. Tata nos ta trese, Dios. Tata sabiduria di abo. Den e mente ki Tata, oh Dios, bo sabiduria i konosementu di media, di telefòn, di laptop, ku tur eseinan Completo, Señor, oh Dios, Tata, release, lag'é los, oh Dios, p'e bini, oh Dios, riba tur nos rumannan ku tabata riba Facebook ku nos, awor ku nos a bai den e dimenshon mas nobo, Señor, oh Dios, Tata, no laga niun keda atras, laga nan tur bini huntu, pa nos por ta huntu, mira otro i, i, i elevá orashon den un akuerdo, sostené otro i sigui motivá otro den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, pa sabiduria ku ta bin di abo. Danki, oh Dios, pa konosementu ku ta bin di abo. Danki, oh Dios, ku ta bo boluntat tur meinta bendishoná ta, oh Dios. E meinta aki ku ta glorioso, e meinta aki ku ta bo poder, e meinta aki, oh Dios, ku ta bo forma tur kos. Tata, nos yama bo danki, oh Dios, pa bini popi, popi pasial, oh Dios di gloria, bendishoná bo ta, popi. E 28 di juli aki, 2025, djaluna, kapando e luna di, e luna di juli. Parando firme papi tu henter luna papi bendiciona bo ta aleluya gloria na Dios tata nos yama Dios danki Señor oh Dios danki tata oh Dios cu papi pasia lunto cu nos den mente aki pasobra papi sa oh Dios tabata e fuente di su bida tabata e prioridad su bida tabata tur cos Señor oh Dios ta cerca bo e tin cu tabata doño di tur cos ta cerca bo e tin cu bin tur mente trempan prome cos anto Candela den su cas hunto cu su rumannan den un acuerdo. E sa cu e poder cu tin ora tur hende ta hunto den un acuerdo, den mesun idea y den mesun spiritu. Bendiciona bo ta pop e sabiduria, e conocemento cu Dios a duna bo ta hunto cu nos tur meinta. Para, para firme, firme den e, den e tormentonan, oh Dios, bacana den victoria, Papi. Den e nomber di Cristo Jesus, Papi, den mente ki, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta popi den mente ki Tata, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu, e palabra di Dios ka bira bibu den bo bida, ka bintu ku nos pa nada, Dios tur honor i gloria pa bida di bo yunan, bo nietonan, bo kas, bo ser, famia, famia parsial kompletu. Oh Dios di gloria, laga nos tur rumannan den un akuerdo grita na Dios Tata, Danki, oh Dios, pa bida di popi. Danki Tata, oh Dios, pa bida di popi, oh Dios, den mente ki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa Papi Pasial, oh Dios, su yunan, su nietunan, oh Dios, su ser kerinan tur, e famia Pasial kompleto ku konosé Cristo ainda, pero e porta Papi ku aba habri, oh Dios, pa evangelio pasa dor di dje yega te kaminda, kaminda ño no por a kere, kaminda kurason ta duru, tur rudia tin ku dobla, Papi, tur lenga tin ku konfesá ku Cristo ta Señor, Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, Papi den mente cumtu cu nos, Señor, oh Dios, Tata, oh Tata, con danki, Tata, oh Dios, nos tur gritando na bo, oh Dios, Tata, danki pa bini Papi pa ciel su yunan, su bida mes, danki, oh Dios, pa den drachten caminda ta, oh Dios, Espíritu Santo take over caba, danki, oh Dios, e voluntad diablo den su bida completo, we, danki, oh Dios, pa cada oracion que la elefa, Tata, yega menolo tushi, Dilanti bo trono i bo ta kontestá na bo tempu apropiá. Na e tempu, o Dios, ku e perseveransa ta grandi den fe. Bendishoná Popi Pasial ta tur meinta, Señor. huntu ku nos, Señor Dios, pasobra esa nunca ta ganu, pasobra esa tormenta, Señor, bo ta bisa, bo miserikòrdia, bo kompashon ku bo ku bo grasia ta nobo nobo. Danki Tata, o Dios, ku ta lo nan lo flow dor di dje, den bida su yunan ku su nietunan, ser kerinan tur, den e nòmber di Cristo Jesus, Pobre Pastor, den e mainta aki, Bo ta bendishoná i papia shelu ta abrí den bo kas awoki. E Spiritu Santu ta take over di tur kos. Laga permití Dios ministrá den bo bida. Permití Dios yega kaminda banda no por yega. Grita na Dios tur lokual ku bo ke pa kambia i pa Dios hasi, pa Dios por kontestá bo, pa Dios por ministrá den e situashon ei. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, mi a inta ki Tata. Bendishoná papi ta, oh Dios, e komunion íntimo ku tin ku bo. Su yunan ku su nietonan lo tin éksito i prosperidat den tur kos ku el hasi. Tur konosí di dje, oh Dios, unda ku nan ta, oh Dios, Tata, nan lo tin un toke speshal di Kristu, e Kristu ku ta ser ministrá tur mente den bida di papi, ku ta bai komo un bon notisia yega, oh Dios, pa transformá tur kos ku ta desigual. Den e nòmber di Kristu Hesus, kada un plan dje enemigu, kada un reto, kada un kos papiá ku ke bin den direkshon di bo kas, direkshon di bo yunan ku bo nietunan, den e nòmber di Kristu Hesus nan ser kondená i nos ta proklamá e sanger di Kristu ku ta purifiká tur kos, ku ta lanta un muraya rònt di nos tur, rònt di bo tambe ku bo kas ku bo yunan, di orashon, e muraya di Nehemia, e muraya di Nehemia ta ser lantá. Dios di oracion cu ayuno, Dios di gloria, bendiciona Poppy Pacial ta den mainta aki, cu tur honor y gloria ta bay na bo Dios, pasobra bo a pisa den un acuerdo tin un poder, den un acuerdo no ta su mes boluntad, e boluntad di Dios, anto e candela ki ta cende, oh Dios, den su cas, pasobra e candela consumidor, ta Dios ta mande, manera el a mande riba Sodoma Gomorra pa kita tur locual contra di Dios, tur locual cu bin den bo direccion, bo tin e candela consumidor, Ta proteha bo papi den nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona papi. Aleluya. Gloria na Dios. Tremendo Dios ta ruman. Fuerte, fuego, fuego. Aleluya. Tata corda bon rumannan. Esunnan cu bo conoce cu bo no ta mira nan online, encurasha nan pasobra mi a manda e sistema pa tur hende. Encurasha nan, bisa nan pa bin riba YouTube. Asa ruman ta mira YouTube ta YouTube ta mas mihó, mas tremendo, anto mas vooruitgang e ta pa nos orashon ku nos kos, nos ta kanando den dimenshon pa yega. Bos kòrda bon riba YouTube, riba YouTube bo bon ta awor kabo ami no konosé gruponan di orashon ku ta e tur mente na papiamentu nos idioma riba YouTube. Riba Facebook bo ta haña masho, Facebook ta un tereno ku bo tin ku pasa den Facebook. Bo tin ku pasa den e kandel ei. Kaminda nan ta papia malu di bo, kaminda nan ta tira piedra riba bo, kaminda nan ta papia tur kos di bo, pero bo tin ku pasa den dje manera Hesus ku Pablo nan a gana pa bo bai den e dimenshon di YouTube aki, pasobra ta pa loke bo ta yeg'é. Anto nos a paga un preis, nos a pasa den hopi kos. Nos tur ruman, ruman tur sa kuantu kos nan a papia di nos, kuantu kos a sosode, pero e orashon ku nos ta hasi, e fe ku nos ta tin, anto e perse e e e obedensia, ke perseveransia di tur mainta, e forsa di Dios ku ta biba den nos, nada un por strob'é. Pasobra nos ta siña di Beibel kaba kaminda e boluntat di Dios tin ku kontinuá, anto bo biba den dje, bo tin ku biba den e boluntat di Dios, bo tin ku kana den e boluntat di Dios, bo tin ku Sosegá. Bijbel di bisa, deleitá bo mes den su presencia. No papia hopi, no hasi hopi kos. Sinta bo meditá, anto wak tur kos ku bo ta wak por ta kiko nan ke, pero bo ta wak nan ku e bista spiritual. Pasobra lokual ku ta den bo ta asina fuerte, bo bista ta wak, pero pa nan por drenta den bo biba, no mas. Pasobra paten di bo ta yen yen di kos di Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Tata danki Señor oh Dios di bendiciona nos ta mi mi ruman wa mi ruman le kitur bunita tur hende ta nechi e wa e curpa forma no e curpa forma ta Dios ta form'e wak un mester ta mil hende 10,000 hende mester ta laga nos bisa un poco hende pero den spiritu y berdad. Zenaida, Rutmila, Reina, Randolph. Pensa Randolph, enenan ki enenan ka kuminsá kaba un aña nos bes, dia sinku ki. Nan a kuminsá fe den e tempu ei. Reina Petrochi, Rutmila, Zenaida, Kenneth. Enenan ei, si ku tur ei, kua mas tin? Tin diferente mas, Nahaira, Nahaira, Kenneth, Zenaida, Rutmila, Reina Petrochi, asina ei, hopi ama Mimi, Emeli, Mirna, Kemedi, tin hopi mas. Pero, amen, kòrda bon, e kaminda di Dios, manera mi a bisa e palabra viktoria Ta ora tin bataya, anto bo para firme. Tur dia tin bataya, tur dia nos tin ku lanta mainta kuminsá ku Dios. E dia ta di dje. Pa nos ta kana den e viktoria henter dia. Aleluya! Amen. Tur dia, no ta fácil tur dia, ami si tei tur dia. E forsa nobo ki ta Dios ta duna ami ku profeta. Ami tei, profeta ta ei ei. Amen. Awel ta asina e kos ta. Anto e dimenshonnan ku nos ta gana dje, nos ta wak no, esunnan ku ta pará, Carlin tambe ta huntu ku nos basta tempu kaba, Carlin Torres, Kompolaga, Desiree na ke tur ta a bini la pero tur tei pero e dimension no laga nada stroba bo. Tur lokual ku nos ta bai den dje bo tambe por drenta den dje. Riba media. Interesá pa bo sa pa bo ta huntu ku nos limpi den tur kos. Renaki, Gloria na Dios, bendishoná bo santur ta. Tur, pasobra tur aki ta kompleto den Kristu, tené den un akuerdo. Amen. Gloria na Dios, Tata Santu, danki, aleluya. Aleluya, aleluya. Bo sa mira si, no? Wak nos ta wak bon awo. Wak kon tur e kon ta kana. Wak, awo ki nos tin wak, kokara bon, no? Nos ta wak tur hendenan ku ke tonto ku nos. Amen. Segun e dimenshon ta bai. Anto nan no por tei mas pasobra wak. Nos ta wak hendenan ku ta interesá, hendenan ku konosé Palabra di Dios, ku ta mira orashon. Amen. Nan tei tur dia. Esun ku ta wak, ami ta interesá, fe mente mi tei. Amen. Bo por ta den kiko bo ke, pero fe meinta bo te. Anto Dios ta tra. Nos ku ta mira, nos ta mira tur dia, nos sa no e hombernan, nos sa hende muhernan, nos ta mira tur kos, nos ta nota tur kos. Yeah. Por mester ta limpi anto puro den un spiritu. One? Dios kora bo no, ku bo no por ta bin huntu ku nos, bai mi ta kere den bo kas tampoko bo no ta hasi nada. Amen. Nos ta kinanan pa motivá otro, pa enkurashá otro. Mi ta yama bo nòmber, hasi orashon pa bo, pero ora mi stòp pa bo, abo mes ta sigui ku bo petishonnan. Mi no, nos ta pa trese òrdu bèk den esunnan ku ta bisa nan ta resa, kaminda no ta resa ni pa nan mes, te pa resa pa hende pa nan yunan. T'esei Dios a buta. Ta p'esei mi ta resa kasi tur kos, tur mesun kos tur menta, pa bo kuminsá bo dia, habri e shel, e shel ta abrí, pa bo tin bo relashon íntimo di un akuerdo pa bo por keda ku bo petishonnan. Amèn. Gloria na Dios. Esei ta bedoeling di Dios. Ata nos hendenan ki tur te tur dia e mes sueñonan, nos ta mira masha hopi nomber, pero awor ku nos a bai den e dimenshon altu unda nan a keda. Carbono e ta bira un spiritu limpi anto puru. Segun nos ta bai, meskos ku e belt ta bira limpi puro, e kon ta bira mas nechi na ordu, asina ki tambe ta den bo bida. Den bo bida tambe. Antes esunnan tur ku ta kai afó, pasobra nan bida no tabata kompleto ainda. Tin ku tei si nos ta komprendé ku nan no por, nan no por komuniká, nan no sa kon ta handle e kosnan pa yega ei, nan tei si. Pero tin no a interesá mes. Esei mi sa. Tin no a interesá mes. Amen. Anto asina ki Dios mes, esaki mi ta splika ta un karga no. Dios mes ta hala bo un tiki mas leu pa bo no ta un pie di tropieso pa e orashonnan sigui bai. Amen. Dios ta di ora, nos ta di orashon, kas di Dios. Pero ora ku pasobra nos ta baña na un kaminda ki masha masha tremendo. Anto esei ta Dios kere. Tur ku tuntu ku nos ta bai risibí e bendishonnan di Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Amen. Tremendo Dios ta, ruman. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Ey, Dios ta tre Dios ta tremendo, ruman. Ruman ta komandé, mi nos ta komandé. Nos ta komandé tur kos masha masha bon mes. Amen. Aleluya. Tata danki, oh Dios. Danki pa nos rumannan tur den mente ki, Señor, oh Dios, pasobra bo ta un Dios bendishoná. Bo ta un Dios tremendo, Señor, oh Dios, Tata. Aleluya. Gloria na Dios, Tata, oh Dios. Laga nos ban deklará poko kos di nos bida. Tata, danki, oh Dios. Tata, tur awe, Señor, oh Dios, nos ta papia kontra tur kosnan ku ta bin para nos dilanti. Tata, piedranan di tropieso, serunan ku nos mes ta nos mes nos mes tin maña forma ku nos no a komprondé ta den e nòmber di Kristu Hesus kada un kos ku a bini nos dilanti ku ke ku ke forma destrukshon diariamente riba nos yunan, nos nietunan, nos ser kerinan den e nòmber di Kristu Hesus nan tin ku bai di kaminda nan a bin. Aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, den mente ki Tata, oh Dios, Tata, nos ta ordena cada cierre de nos financian, Señor, oh Dios, Tata, lo tin cu bay, Señor, oh Dios, pasobra tabata nos boekhouder, tabata nos, oh Dios, nos rentmeester, tabata, oh Dios, ta controla tur cos pa nos, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, Tata, den nomber di Cristo Jesus, nos ta yama Bo danki, Señor, oh Dios. Danki pa den mainta ki, Señor, oh Dios, Bo a siña nos, oh Dios, locual cu ta biba den nos ta mas poderoso cu locual cu ta bini pa cu ta biba for di nos. Tata, laga nos tin celo, oh Dios, celo pa resa Bo palabra mas i mas. Laga nos por comprende tur mainta, Señor, oh Dios, hunto cu Bo, Señor, oh Dios, den nos cas. E oracion tin cu ser toca, oh Dios. Bo palabra ta prioridad. Ta p'esey nos ta yama Bo danki, oh Dios, pa e porta cu Bo abri aki. Un porta bendishoná, un porta, oh Dios, ku bo palabra, oh Dios, ta tremendo den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios. Sigui bo ministrá tur meinta. Laga bo palabra, oh Dios, ta bo palabra, oh Dios, ta tur kos pa nos tur meinta. Laga bo palabra, oh Dios, Tata, ta e, ta, ta, ta e lus pa nos kaminda. Laga bo palabra, oh Dios, Tata, ka trese kambio den tur kos den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, e meinta ki tur meinta di awe ta un meinta bendishoná, un meinta ku nos ta bai gloria pa gloria. Un meinta pa tur kos ku ta sosodé den bo boluntat den nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Sigui bo ministrá den meinta aki. Ministrá kaminda man den no por yega, o Dios, den meinta aki abo si ta yega. Abo ta yega kambia tur kos, Señor, o Dios. Gloria na Dios. E palabra ta abo, Señor, o Dios. Santo nos te, o Dios. Aleluya. Ta den e nòmber di Kristu Hesus unda ku nos yunan ta, unda ku nos nietonan ta, Huntu ku nos ser kerinan ta, pero Dios dor dor ku nos ta e porta, e porta, oh Dios, ku abo ta papia dor di nos, papia dor di nos, oh Dios, ku nada nada ku no ta di bo no por prevalesé den nan bida. Nan bida lo ta protehá, nan bida lo Dios ta tin e angelnan ta kampa nan rònt di nan den e nòmber di Cristo Hesus. Oh Dios, aleluya. Arabasanto robo seteria la labasato robo soto, aleluya. Oh Dios di gloria, nos ta bin oki ke ke hospital ku tin na Kòrsou. Tata, nos a trese hospital ku tin na Kòrsou, oh Dios, kada un di nos ku tin un famia i nan na Dios drumí. Tata, laga, oh Dios, abo ta dòkter i abo ta dòkter. Nos yama bo danki, oh Dios, pa tur e dòkter ku e verpleegsternan ku trae den, oh Dios, ta den bo boluntat. Tata, ku nan sa, oh Dios, ku ta e palabra di Dios, ku Hesus ta esun ku ta sana tur hende. Nos yama bo danki, oh Dios, kada un hende ku tin un doló ei den, kada un yu di Kòrsou, kada un yu di Kòrsou, kada un rubiano, kada un boneriano ku ta den e hospital di Kòrsou i drumí, oh Dios, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios, laga bo sanashon posishoná, laga bo sanashon yega einan, Señor, oh Dios, i pa nan tur hende por risibí nan sanashonnan den nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta trese, oh Dios, dilanti, dilanti bo trono, oh Dios, e loká mes, e gebou mes, un nos tin debe, tur kos ta organisá, tur kos ta pagá, den e nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria. Tata, nos ta bini, oh Dios, Tata, oh Dios, ku tur kos, tur kos ku tin ku pasa den, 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 den e gobièrnu tambe, e gobièrnu di Aruba, e gobièrnu di Kòrsou, e gobièrnu di Boneiru, oh Dios, Tata, tur einan, Señor, oh Dios, laga bo Spiritu Santu, laga bo Spiritu Santu ministrá, oh Dios, i manifestá den nan, Señor, oh Dios, Tata, pa, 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 pa e demoño korupto. Sali fo'i nan, Señor, o Dios, e pensamentonan korupto, e pensamentonan, o Dios, diabióliko, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios, trese bo pas, trese bo komprendementu, trese tur kos, o Dios, den nan, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, pa nan por trese, pa nan por kana den e kamino di perfekshon, pa nan por kumpli, o Dios, ku boluntatnan ku ta di bo, pa kosnan di abo, o Dios, Tata, trese bo pas i bo armonia tremendo den nan, Señor, o Dios. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, bo ta Dios di bo, e palabra ta bira berdiad. Bo ta Dios, Tata, locual nunca bo haci sema, nunca ta keda na mitad, algo tin cu sosode. Bo ta Dios cu e palabra ta biba, oh Dios, den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, awe, awe ta bo palabra, oh Dios, ta palabra di nuende, awe ta bo boluntad, ta boluntad di nuende, pero den nomber di Cristo Jesus, pa nos tur por ricibi locual nan cu ta di Dios, den nomber di Yeshua. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di niun hende. Gloria na Dios, danki Señor. Danki Señor, oh Dios, pa mente ki Señor, oh Dios, ki tremendo bo ta. Danki, oh Dios, Tata, ku nos ta krita na bo, boso ta bo boluntat. Danki, oh Dios, e palabra, oh Dios, ka bira biba, oh Dios, ku ta di hende, Señor, oh Dios, pero gloria na Dios, Tata. Danki Tata. Danki o Dios, awe o Dios, bo ta Dios di poder. Awe bo ta Dios di palabra bon, Señor o Dios, den e nomber di Cristo Jesus, pa nos por ricibi locualnan cu ta di bo, Señor. Aleluya. Danki Tata. Danki Tata, o Dios, sa Tata, e awe, Señor. Awe, o Dios, ta bo palabra, Señor, o Dios. Laga nos por tin un komunion tur íntimo ku bo, Dios. Danki, o Dios, p'e relashon ku nos tin ku bo tur meinta. Tur meinta, o Dios, pa nos ta den un akuerdo, Señor, o Dios. E siman ki ku nos ta kuminsá fei seis ora e meinta, Señor, o Dios, Tata, pasobra nos sa ora e luna ta e bòltu. Nos tin un òrdu di abo di kumpli kuné di bin tur meinta seis or, Señor, o Dios. Da nos e forsa. Da nos sabiduria i konosementu, Señor, o Dios, Tata, pa nada nada di nos, tur kos ta di abo. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, Tata. Kada un ser kerí di nos, o Dios, kada un konosí di nos, o Dios, ku tin ku ta mal awor aki, ku ta drumi den hospital na Hulanda aki, o Dios. Tata ku ta den bejaardenhuis òf den ku den verpleeghuis òf ku nan ta haña kos na kas, ku nan ta haña servisionan medikal na kas, Señor o Dios. Tata, nos ta trese tur dilanti bo trono, Señor o Dios, pa bo nan sa ku nan ta nan so. Pero Cristo ta huntu ku nan, Señor o Dios, pa nan por risibí lokual nan ku ta di abo. Pa nan por risibí nan sanashon, Señor o Dios, tantu ku bo boluntat, Señor o Dios di gloria, aleluya. Aleluya, Señor o Dios, danki Señor. Danki Tata, ki tremendo bo ta, o Dios, ku ta bo palabra, no ta palabra di niun hende. Danki, o Dios, abo ta kambia tur kos, no ta niun hende por kambia nada den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Posishoná bo mes den e situashonnan, Señor, o Dios. Posishoná bo mes den kada den kada lugá, Señor, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. O Dios, ki bon bo ta, Señor, o Dios. Ki bon bo ta, Señor, o Dios, ta bo ta hasi tur kos, lokual ku abo ta hasi hende no por hasi nada. Ta abo. Ta abo, Dios, aleluya. Ta abo ta Dios ku por kambia tur kos. O Dios, ta abo ta Dios ku por yega ta tur kaminda den nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, tur meinta, Señor. Tur meinta, o Dios, nos ta huntu, o Dios, den bo presencia. Den bo presencia na bo tur honor i gloria, Señor, o Dios. Tur meinta, Señor, o Dios, ta, ta bo ta guia nos, Tata, ta bo ta nos wekker. Danki, o Dios, pa forsa ku bo ta duna mi, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku sabiduria i konosementu ku bo ta duna mi, o Dios, ku mi por keda resistí. En ta fásil, Señor, o Dios, pero Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, ta pa bo pueblo, ta ta bo ke papia na bo pueblo, ta bo ke motivá bo pueblo. Ta abo, Señor, o Dios, ke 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 enkurashá bo pueblo, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku bo ta siña nos Motivá otro, Dios, turmenta. Motivá otro, Señor, oh Dios, pa e orashonnan ki por yega tambe, oh Dios, kaminda tin ku yega. Rumannan, no lubidá, oh, no lubidá, ruman, parti e programa aki. Parti e programa aki, pasobra e manera ki di parti e programa ta evangelisá bo. Hopi di nos no tin chèns di sali di druk ku nos bida ta pa papia over di Dios. Pero ata ata nos ku e orashon, ata nos ku e media ku nos por mandele, ke meni bo ta deile riba bo Facebook, bo ta deile mand'é pa hendenan. Amen. Mandele pa hendenan ku bo konosé. Amen. No ninga Cristo. Ora bon Cristo ta e te a bin ke salbashon pa nos den nos bida. Te a kambia nos. Share e programa aki ke por yega kaminda tin ku yega. Amen. Gloria na Dios, oh Dios. Ki bendishoná bo ta, Tata. Ki bendishoná bo ta, Tata, den meinti ki Tata bo boluntat ta tremendo. Bo boluntat ta grandi, oh Dios, Tata, pasobra siña nos, Señor, oh Dios. Meskos ku ta bon notisia pa nos, ke bo bira un bon notisia pa un otro tambe. Kaminda un otro ta den situashonnan difísil, den momentonan difísil, Tata, pero Tata ke bo mira, oh Dios, i komprondé tur kos ku ta di abo, oh Dios, den nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Bendishoná bo ta, Dios. Den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, ta bo boluntat, ta boluntat di nuende. Danki, oh Dios, ta bo gloria, ta gloria di nuende. Den nòmber di Cristo Hesus, sigui bo ministrá tur meinta den nos bida, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Santo robo sete ti alaba santo. Aleluya. Oh, gloria na Dios. Danki, Señor, oh Dios, Tata. Danki, oh Dios, Tata, oh Dios, nos bida ta den bo man. Danki, oh Dios, nos kas lo ta bendishoná, nos kas lo tin òrdu den dje. Danki, oh Dios, ku abo ta siña nos dia, Tata, oh Dios, kon tin ku bo ta òrdu den nos kas, den nos bida, den tur kaminda. Danki, oh Dios, ku e dia djawe, oh Dios, Tata, tur kos lo bai un siman tremendo. Un siman bendishoná, un siman ku hopi kos di abo, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, siña nos pa nos keda bai mas dilanti. Siña nos pa nos keda kore bon kareda. Siña nos, Tata, ku e boluntat ta di abo, no ta di niun hende. Danki, oh Dios, pa kada palabra, ta kada skritura. Kada skritura ku nos lesa i komprendé, oh Dios, ku ta bo boluntat di nos bida, ku ta boluntat di niun hende. Den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Sigui bo ministrá den nos bida. Sigui bo guia nos, Señor, oh Dios. Sigui bo manda nos e kaminda, Señor, kaminda nos ke ta, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios. Danki, Señor. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ta bo kuminsá sa ku tende. Danki, oh Dios, ta bo ta guia nos nta ñuende. Oh Dios, Tata, habri porta, Señor, oh Dios. Habri tur e portanan ku tin ku ser abrí pa nos rumannan. Habri tur e portanan ku tin ser abrí pa nos hendenan, Señor, den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, den mainta aki, Tata, nos tur rumannan, Señor, oh Dios, den nos kas, Oh Dios, papiando den ku bo. Tata, risibiendo bo orashon, risibiendo bo outoridat, risibiendo bo poder, risibiendo tur kos ku ta di bo, Señor, oh Dios, risibiendo, oh Dios, un komunikashon íntimo, profundo, ku ta guiá dor di Spiritu Santu. Aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, pa tur, oh Dios, ku t'ei ku n'tei ainda. Pero danki, oh Dios, ku abo lo habri portanan, Señor, oh Dios. Tata, tur porta ku ta será, Señor, oh Dios, tene nan será. Laga nan habri ba Tata, oh Dios, pa nos, pa nos mes por tin e situashon den nos bida. Den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, Señor, oh Dios, aleluya. Oh, rabaseteria, laba santo, robo soto, aleluya. Gloria na Dios. Oh, raba santo, robo seti, alaba santo, Dios, aleluya. Bendishoná nos ta, ruman. Danki pa guia spiritual, Señor, oh Dios. Danki ku ta bo poder, Señor, oh Dios. Danki ku ta bo ta siña nos tur kos, oh Dios. Danki ku bo a forma nos den unidat, oh Dios. Danki ku bo siña nos kiko ta unidat, Señor, oh Dios, ku unidat ta un poder. Unidat, oh Dios, te kurpo, Dios, te kurpo di Kristu. Danki, oh Dios, ku nos por bo permití nos, oh Dios, bo permití nos i bo siña nos ku nos derecho di ta yu di abo. Tata, oh Dios, pa nos tur ta forma parti dje kurpa. E kurpa, oh Dios, ku ta kurpa bendishoná, ku ta e kurpa di Kristu, Señor, oh Dios di gloria. Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, tur kos di abo den nos bida rikamente den mente aki. Danki, Tata, oh Dios, ku tabata Dios, Tata, oh Dios, taba forma tur kos, Señor, oh Dios. Bendishoná nos kada un ku ta den nos trabou aki kaba, Señor, o Dios, ku nos trabou ta bendishoná. Bendishoná nos kada un awoki ku ta den nos kas, e orashon ta toka den nos kas, o Tata, tambe ta bendishoná. Bendishoná ta kada ruman na Kòrsou aworki ku nan habri, o Dios, habri. Ora nan lanta meinta ku nan habri e Face, habri e YouTube. Mi riba minis, riba kanal Ministerio mi ta bendishoná nan tambe ta bendishoná, o Dios, aleluya. O Tata danki, o Dios ku ta bo poder, ta poder di nan yuen abo. Ta abo ta papia, Señor, o Dios, Tata, o Dios, Tata, nos ta bisa danki pa e idioma aki, Señor, o Dios. Tata, nos no ta ingles, nos no ta spañó, pero nos ta yu di Kòrsou, nos ta bonariano ta ku arubiano. Tata, nos idioma, nos ta engran, ensalsá nos idioma pa nos salbashon bini pa nos rasa. Pablonan, o Dios, Pablonan a, Pablonan a sòri pa e hudiu, Tata, e rasa di hudiu. O Dios, des, nan a sòri p'esei promé ku nan a bai ministrá tur kaminda. Tata, danki, o Dios, ku bo ta siña nos i ministerio mi ta bendishoná. Ku nos tin ku sòri pa nos kas ta promé, nos islanan ta promé ku tur kos, nos idioma ta promé, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku nos ta pará pa nos idioma riba tur media. Nos ta pará 100%, Señor, o Dios, Tata, den orashon pa nos idioma papiamentu. Tata, pasobra e idioma ki taba formé, Señor, o Dios, ku lo kibra tur yugo. Danki, o Dios, pa tur yu Kòrsounan, tur Arubiano ku Boneriano ku den tempu, den tempu apropiá tur lo bini, ruman. Kòrda bon ku lokual ku e orashon ku Dios ta papia oki, den e tempu apropiá tur lo bini. Pasobra lokual ku Dios a forma ki Tata ta di abo, Señor, o Dios. E lokual ku abo a forma ki, Señor, o Dios, ta di abo. Tur danki pa tur yu Kòrsou, tur Boneriano, tur Arubiano ku tur rudia lo dobla, ku tur lenga lo konfesá, Señor, o Dios Tata, ku nan tur lo bin riba e portada aki. Pasobra pa nan komprondé, o Dios, e porta ku Dios a habri aki, o Dios, pa e pa e orashon. E orashon bini via di YouTube den nan kas. E mende ku nan por wak awor ki riba televishon, anto riba nan telefòn nan ta kon nan ta sostené orashon. Gloria na Dios Tata, danki Tata, o Dios Tata ku ta abo a form'é. Ku ta abo a hasié Señor, o Dios, niun hende no por hasié lokual ku abo por hasi. Danki Tata, o Dios Tata, meskos ku bo ta forma ami ku profeta, ministerio mi ta bendishoná, anto ku ta esaki, o Dios, ta e direkshon ku nos no sa na unda bo ta hiba nos, pero Tata, danki pa e kaminda. Danki pa e kaminda i e lus ku bo a sende riba e kaminda aki ku nos ta kanando e kuriendo riba e bon kareda, ku nos ta kanando riba e kurpa, Señor, o Dios, ku bo ta formando nos den prosperidat, ku bo ta formando nos den éksito, Tata, nos tin pasenshi. Tata, ta e promé aña so. Te promé aña so tantu kos ku bo hasi kaba, rumannan. Rumannan, tantu kos Dios hasi kaba. Nos ta yama Dios danki. Danki Tata, o Dios, ku taba forma tur kos, Señor, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, o Dios, Tata, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Aleluya! Gloria na Dios, mi Señor, oh Dios. Ki dushi ta pa ta den bo presencia. Ki dushi ta, oh Dios, pa ta como rumannan hunto tur dia. Ki dushi ta, oh Dios, cu nos ta sinti manera apostelnan a sinta. Razoná cu otro, oh Dios, y parti locual cu nan tin cu otro den nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Bendicioná bo ta y glorioso bo ta, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Danki Tata, o Dios, ku tabata Dios doño di tur kos. Danki Tata, o Dios, ku lokual ku bo kuminsá nunka ta keda na mitar, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, o Dios, Tata, danki. Danki, o Dios, Tata, o Dios, ku kami tur kos ku ta abo, tur poder ta di abo, tur gloria ta di abo. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios, sí, Señor, aleluya. Gloria na Dios. Ricibi locual cu bo tin pa Dios, Señor o Dios. Ricibi, ricibi locual cu Dios tin pa bo den bo cas, ruman. Tur meinta, tur meinta bo ta dilanti Dios hunto cu nos den un acuerdo. Ricibi locual cu Dios tin, papia na Dios. Papia na Dios den bo kas awor aki ku Dios. Dios ke tende bo stem. Tur nos tur tin algu papia na Dios ruman. Awor aki bo tin e oportunidat di papia na Dios. Awor aki nos tur ta riba e portada. Awor aki e shelu ta bri. Awor aki angel ta subi ba den bo kas. E relashon ku bo tin ku Dios ta íntimo pasobra nos tur ta huntu den un akuerdo. Papia na Dios pa Dios tende bo stem. Grita na Dios pa Dios tende bo stem. Papia na Dios kana bai bin den bo tas, den bo kas pasobra e momento ki ta Dios a form'é den bo kas. E momento ki ta bo Dios, ta Dios ke pa bo pap, Dios ke tende bo stem. Pa e por haña kamin di rasoná den bo bida, ke por haña kamin di ministrá den bo bida. Grita na Dios pasobra Ño no ta tende bo. Awor ki no ta iglesia, awor ki ta e kas di orashon ku ta bo kas, bo bida, esun ku Kristu ta biba den dje. Awor ki Kristu ta warda bo, papia pa e por pa e por pa e por intersedé n'e Tata. Pasobra tur kos ku tin ku bai n'e Tata ta bai via di dje. Grita Hesus den bo kas. Grita Yeshua Mashiach den bo kas. Awor ki ta e momento pa bo grita aleluya. Awor ki ta e momento pa bo papia, Tata, awe si. Awe si, Tata, mi por papia lokual ku mi komprondé, lokual ku mi sa ke mi bisa, Tata, yega einan. Yega einan, Tata, pasobra mi a kai tekòrt den palabra, mi a kai den kòrt den orashon. Tata, mi no sa kon ta hasi orashon. Tata, siña mi hasi orashon. Siña mi, o Dios, kon tin ku papia ku bo. Siña mi, o Dios, papia na Dios. Papia na Dios, mi no ta tende bo. Ta bo so ku Dios. Grita na Dios, Tata, awor ta siman ki, e luna ku ta bin ki, o Dios, mas yenura. Yena mi ku mas konosementu. Duna mi mas forsa pa mi por ta ke rumannan ke tur mainta. Aleluya, o Dios di gloria, bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, o Tata Santu, n'e meinta ki e Palabra di Dios ku ta bibu, e Palabra di Dios ku ta Dios ta ministrá, o Dios Tata, den tur situashon. Angelnan den nan kas, Señor. Angelnan ta kampaná rònt di nan kas. Kapitan di ehérsito pará dilanti bo porta. Den bo kas ta yen angel awor. Keda bo papia ku Dios, bo por ta den bo bankstel, riba kama, kon ku bo ta, papia na Dios pasobra e orashon ta ser toká den bo kas, anto nos ta den un akuerdo. Un kandela manera tin mi trasi ta den bo kas, bo no ta mir'é, spiritual e ta, manera kandela mi trasi, bo ta mira e kandela pero bo no sa di unda ta bin, bo no sa kiko ta, pero e kandela ta spiritual e ta, wak e bon. Wak e kandel e bon pasobra mi ta den bo kas pa bo haña toke speshal di Hesus, pa bo haña toke speshal. Wak kon tur kos ta bira limpi, wak kon nos a kuminsá awor kon tur kos ta limpi, wak pa bo bida tambe ta limpi i purifiká, pa bo tene limpi limpi asina aki pasobra nos ta keda di bai dimenshon pa dimenshon. Gloria pa gloria, ministerio mi ta bendiciona ta cana nun caminda cu Dios, cu Jesus n'e timon. Jesus ta hunto cu nos, Jesus tin tur cos tene, tur cos ta den su man, un ta nos mes, ta Dios ta hacié. Haleluya, mi rumannan tur e dia djawe ta un dia, un dia wak e banderanan etras, bandera di Corsou, bandera di Aruba, e bandera di Boneiru tambe nan na caminda. Haleluya, mi ta bisa bo awe, Awe e islanan aki tur e kandela spiritual ku ta mi tras aki e ta sende. Bo ta mira e sende? Bo sa ta kiko e ta pero ta un kandela spiritual e ta. Den bo kas tambe e ta awor at awor aki. E ta kandela, e kandela konsumidor. E kandela konsumidor ku no ta permiti nada nada di ku no ta di Dios yega. E kandela konsumidor ke ta kandela ku bo tin ku kana den dje i pa kita tur kos, kita tur kos pasobra den e kandela ki bo mester di Hesus, den e kandela bo mester di Hesus. Ora bon ke el a bin batisá bo ku e Spiritu Santu, e Spiritu Santu ku bo ta risibí tur mente ki den bo bida, e ta bota ku bo por para den e kandela ei. E ta bota ku bo por pasa den e kandela ei. Pasobra Hesus mes ta bisa den e Palabra ku el a ser guiá dor di e Spiritu Santu den kandela. Anto ta e tin ku batisá bo ku e kandela, ke batisá bo ku e Spiritu Santu, pa bo por ta te kandela aki. E kandela aki, e kandela aki en tin mag kima bo. E kandela aki bo mester tin goso den dje, bo mester ta pará den dje, anto ta hari e hendenan pafó. Pasobra abo. Bon ta bo so. Esun den bo tin poder. Esun den bo ta grandi. Esun den bo ta mahestoso. Esun den bo ta bota ku bo por para manera mi ta para aki den e kandela, pasobra ta e Spiritu Santu a guia mi den e kandela. E a sòri den e kandela aki mi para den dje yega te na e di dos morto. E di dos morto ku mi ta muri kombertí. Ora Kristu bini, mi lanta bèk, lanta bèk bai goberná den e New Jerusalem kuné. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, danki pa e kandela aki ku mi ta pará den dje. Yama Dios, danki pa e kandela aki ku bo ta pará den dje, pasobra esun den bo ta mas poderoso ku esun pafó. Esun den bo, ku ta e Kristu ku ta biba den bo, ta hopi poderoso. Awe mi ke bisa bo, E kandela aki, e kandela ki ta spiritual e ta, ta e Dios, ta e Dios ta form'é, ta e Dios ta form'é, anto e a bin biba den bo, pa bo bai den dje. Anto ora bo ta den dje, bo tin goso, bo tin goso den e kandela aki, pasobra e por kima bo, e por kima bo pasobra tur lokual ku ta biba den bo ta e palabra di Dios. No lubida. No lubida di Spiritu Santu por bai hiba bo den kandela. Bon por bai den kandela aki ku bo tin e Spiritu Santu. Ami ta den e kandela aki pasobra ta e Spiritu Santu hiba mi. Bo tambe den bo kas awor, bo ta den e kandela pasobra e Spiritu Santu tin ku hiba bo den e kandela. Anto den e kandela bo mester tin e mandamentu ku e statutonan pa bo por para den e kandela. Pasobra e kandela aki no ta fásil. E kandela aki ku bo tin e Spiritu Santu E ta kima bo manera el a kima Sodoma i Gomora, pero e no por kima bo pasobra e sabi di sabiduria di Dios, e poder di Dios, e mandamentu ku e statutonan a bira bibu den bo. Tata, danki, o Dios, pa bo kandela, aleluya. E kandela ta tremendo aki. O Dios, o Tata, ku bo tene riba telebishon, ku bo tene riba telebishon den bo kas awor aki. Of bo tene riba beamer, of bo tene riba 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 laptop, kon ku bo tene, pero e kandela aki ta spiritual, e ta pasobra bon por mira e di unda e ta bini, bon por mira e di unda e ta bini, e ta bini spiritual, e ta mi tras bo ta, e ta mi tras sende, pasobra den dje mi ta, Den dje bo tambe ta. Den dje bo tambe ta, mi tambe ta, pasobra pero nos ta yen. Nos ta guiá dor dje Spiritu Santu pa ta den e kandela aki. Anto es kandela aki e por kima nos, hari nos tare, nos tin goso. Aleluya, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, pa bo kandela konsumidor, Señor, o Dios. Tata, ku ta bo Spiritu Santu ku ta bo mes ta form'é, ku ta bo mes ta form'é wak kon stabil nos ta, wak kon duro nos ta, Tata wak ora e kandela sende, kon tur hendenan, Tata, tur esunnan ku ta kima, no a bini ainda, pero esunnan ku, esunnan ku ta Spiritu Santu, permití e Spiritu Santu guia bo. Mientras tantu bo laga Spiritu Santu guia bo, bo por yega den e kandela ke ta kima bo. Aleluya! Danki, o Dios, pa nos tur ku ta guia dor e Spiritu Santu den e kandela. Aleluya! Gloria na Dios. Señor, Bendishoná nos ta. Bendishoná nos Tata, bo palabra ta bo palabra, o Dios, ta e kandela, e kandela konsumidor ki, o Dios, Tata, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor, o Dios, ta bo palabra, ta bo palabra, Señor, o Dios, ta nada di ñuende. Hende, karni ku sanger no por yega, Señor, o Dios, pero bo boluntat sí. Bo boluntat ta nos forsa, nos baluerto, Señor, o Dios, kon nos ta hasi sin bo, Señor, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Tata, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá bo kandela tormenta den nos bida, Señor, o Dios di gloria, aleluya. Danki, Señor, o Dios. Bendishoná nos tur ta. Bendishoná nos tur ta, Señor, o Dios, e mente ki ta libertá. E mente ki ta libertá, Señor, o Dios, pasobra e ta fuerte. Pero nos ta para den dje. Nos ta para den dje pasobra nos sa ku nos ta glorioso. Nos sa, o Dios, bo palabra ta bibu. Nos sa, Señor, o Dios, ku ta bo forma nos. Hende no por a forma esaki, esaki ta palabra di Dios. E Spiritu di Dios, aleluya. Tata, danki, Señor, o Dios. E Spiritu di Dios, e poder di Dios, aleluya. Danki, Señor, o Dios. Danki ku bo siña nos i ta glorioso. Danki, o Dios, ku ta bo forma tur kos den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Un kandela sendé, un kandela, o Dios, ku ta bo, ta bo kandela, un kandela poderoso, o aleluya. Sí, Señor, sigui bo guia nos. Sigui bo guia nos, o Dios, den meinta aki, Señor, o Dios, den meinta aki, nos mester di bo. Sin bo nos no nunca minda, Señor, o Dios, nos mester di bo, Dios di gloria, aleluya. Danki, Tata. Danki, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor, aleluya. Ora baba sete rebe sente. Oh Santo Raba Santo Robo sete ria laba Santo, aleluya. Oh bo poder, oh poder ta glorioso. Tata, sigui bo ministrá tur mainta, Señor, oh Dios, Tata. Sigui bo ministrá, oh Dios, den nòmber di Cristo Jesus, oh Dios, danki. Danki pa e laman di Kòrsou, e laman di Aruba, e Karibe, e laman di Karibe kompleto. Nos piskadónan, Señor, oh Dios, Tata, laga ta piskadónan ta. Laga e laman, oh Dios, tur bia, tur bia ku nan bai piska tin rikesa. Tur bia ku nan bai piska tin piská pa nan por kome feche. Tur bia, oh Dios, ku nan bai, bo Spiritu Santu ta hiba nan pa e lamannan tin kontrol riba dje. Oh Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, laga nan tur ta piskadónan di hende awor. E piskadónan di laman, laga nan tur bira piskadónan di hende. Den e nòmber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendishoná bo ta, Señor, oh Dios. Bo palabra ta tremendo. Bo palabra ta glorioso. Bo palabra ta guia nos, Señor, den e nòmber di Cristo Jesus, den meinta aki. E poder di bo ta grandi, Tata. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, laman di Caribe kompleto, tur narkotrafikantenan, tur esnan ku ta bin ku hende estranhero, Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, hasi laman trubel. Ora e narcotraficantenan, oh Dios, ke contrabandonan, ke hende tin ilegalnan tur, ta biniendo e islanan, oh Dios, haci la mandan trubel y ta misericordioso ke tribulant, ke tripulantenan. Tata Santo, danki, oh Dios, bo palabra, danki, oh Dios, ta bo gloria, danki, oh Dios, pa tur cos, Señor, oh Dios, cuido, cuido di nos paisanonan. Tata, danki, oh Dios, ta den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, nos yu Kòrsou, nos antianonan tur, ku ta será preso den buitenland, den Sur Amerika, den Europa, na Merka, tur kaminda, oh Dios Tata, no laga nan sinti nan ku nan ta nan so. Laga bo Spiritu Santo, oh Dios, yega te kaminda nan ta. Laga bo Spiritu Santo guia nan, Señor, oh Dios, den e mainta aki, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, oh Dios, den mainta aki ta te palabra di bo kabira bibu. Algu nobo ka sosodé ku ta yegando den tur e prishonnan na Sur Amerika, na na Karibe, na Merka, den Europa, oh Dios, den Asia, tur e yu kòrsònan ku tin kastigu grandi, Tata, ku famia lubida riba nan, pero nos sin un lubida riba nan. Nos ta ei pa sostené otro, nos ta ei pa sostené nan den e nòmber di Kristu Hesus den meinta aki, Tata. Laga bo poder, oh Dios, yega te nan. Laga e Kristu Hesus ta huntu ku nan. Laga nan kuminsá siña su orashon. Laga nan buska bo presensia, laga nan sa mas di abo, Dios di gloria. Bendishoná bo ta den mente kita to, Dios, pa nos ruman Aire de Caster. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, pa den mente ki 28 di juli 2025 djaluna, o Dios, kabando e luna di juli ki, o Dios, Aire de Caster sa, o Dios, ku ta bo ta prioridat, ku ta bo ta fuente di berdat, ku tabata Dios Tata ku tin ku bai su dilanti, o Dios Tata, pa su kas, su su tur kos te dje ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus den meinti ki, o Dios, Nery de Caster tambe huntu ku nos pa kasi un ai kaba tur meinta, Señor, o Dios Tata, bendishoné ta. Danki Tata, o Dios, ke lamina bo tur honor i gloria, pasobra sa, o Dios, ku ora kuminsá dia ku abo, su dia, su dia kompleto ta bendishoná i i Tata ku e te kanal, o Dios, ku evangelio lo ser ministrá tor di dje i yega, i yega tur kaminda, o Dios, kaminda man den no por yega, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, ministrá, Señor, o Dios, ministrá den mainta aki, o Dios, bo poder, o Dios, rikamente den su bida. Tata, algu nobo di bo, Señor, o Dios, bo palabra, o Dios, bibu den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus. Sigui bo ministrá, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá den su bida. E palabra di bo Dios kontinuá den su bida, Señor, o Dios, ke la bin den mainta aki. Grita na bo Tata, danki pa tur kos. I nos konhuntamente, ruman, den un akuerdo, laga nos grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa e bida den área de Caster. Danki, Tata, pa Nery de Castro su bida, bida di su yunan, su nietonan, o Dios. Danki pa su kasá, Richard. Danki, o Dios, pa su bida matrimonial. Danki pa su mama, o Dios, su mama hopi aña mas di bida. Danki, o Dios, Tata, e boluntat di abo kompleto den su bida awe. Den, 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 oh Tata, den, den, kompleto, bida su yunan, su nietonan, bida su kasá, oh Dios, Tata, prosperidat i éksito den su matrimonio. Danki, oh Dios, pa e ministerio di abo ku abo kuminsá den, oh Dios, e famia de Caster. Bendishoná, oh Dios, Tata, den área de Caster ta, oh Dios, den e boluntat di abo ta ser kontinuá, oh Dios, Tata, diariamente. Tata, laga bo gloria manifestá den su bida. Laga algu nobo di bo sos den su bida. Laga den área de Caster sa, oh Dios, kon importante ta, oh Dios, huntu ku su ruman den un akuerdo, e kandela ku tin sendé mi tras aki tambe ta den bo kas, pasobra bo a ser guiá dor e Spiritu Santu den aire pa bo bini den e kandela ku nos. Anto ora bo tin e Spiritu Santu, nada, nada no por pasa bo den e kandela, bo no ta kima, bo tin goso, pasobra e kandela ta Hesus mes ta form'é, pasobra e mes tin ku bin biba den bo. E ta bisa bo, Mi ta batisá bo ku e Spiritu Santu pa hiba bo den e kandela, pasobra el a ser guiá dor e Spiritu Santu den e kandela, anto bo tambe den aire. Bo tin di e Spiritu Santu, bo tin e Spiritu Santu den bo, anto den e kandela huntu ku nos, nos tur tin goso, pasobra e kandela ta e pruebanan, anto e pruebanan nos ta viktorioso riba nan. Bendishoná bo ta den aire, den aire di kas, den mente di bo kas, bo yunan, bo nietonan tur ta bendishoná. E dia djawe lo tin, bo tin e tremendo den bo trabou, lo bo lo bo ta éksito i prosperidat, i lo bo ta un lo bo enkurashá kada un ku bin papia ku bo lo ta risibí bendishonnan divino den nòmber di Yeshua Mashiach den mente ki na aire di kas ter un dia tremendo bo tin, o Dios di gloria, huntu ku nos dilanti e trono di Dios, e trono di boluntat tremendo, e trono di miserikòrdia, e trono di kompashon ku kompashon ku grasia tur meinta nobo, e trono di sabiduria i konosementu, e trono e trono di tur kos, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta n'e de kas tere meinta aki huntu ku nos, o Tata, den e presensia di abo, e angel ta subi ba, e presensia íntimo ku bo tin ku Dios tur meinta, e palabra di Dios ku ta birando bibu i ta posishonando den e kaminda ku bo kere, kaminda ku bo maginá bo, einan Dios ta bisa ku algu tremendo. Permití Dios sigui ministrá den bo bida. Permití Dios dirigí bo bida den tur parti di bo bida, den tur parti, den tur aire. Permití Dios ta control riba tur cos. Den e nomber di Cristo Jesus, su mandamento cu su statutonan ta parti di bo bida den aire. Bendiciona obranan di bo mannan ta. Bendiciona bo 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 trabou ta. Bendiciona exito y prosperidad den bo trabou y bo yunan den nan hunto cu nan ta. Nan tin un vakansi bendiciona den e nomber di Cristo Jesus. E caminda cu bo ta cana ta tremendo. Ta danki o Dios pa cada oracion di Neaira Señor o Dios ta yega manera lo tusha dilanti bo trono. Danki o Dios cada cada comparcion di e curishato o Dios tin gloria. Ta danki o Dios p'e pas i e unidat tremendo entre nan. Danki o Dios p'e pas den su kas, p'e komportamentu ku tin entre e ku su yunan ku tabata forma. Tabata e Dios di shalom. Danki o Dios, tabata e Jehof Rafa. O Tata, kada un kos, Tata, sanger di Cristo ser derama ku ta bin den direkshon di kas di su mama, o Dios, pa nada, nada kontra di bo no por prevalesé riba e famia di Castro ei. Den e nòmber di Cristo Jesus, e famia di Castro ta bendishoná. E famia di Castro na na Spijkenisse, e famia di Castro na Hengelo, e famia di Castro na na Nijmegen. Den e nòmber di Cristo Jesus, nere meinta ki bo tin un meinta tremendo, bo tin un meinta e presensia di Dios, bo tin un meinta glorioso, bo tin un meinta ku e palabra di Dios ta prioridat den bo bida. Den nòmber di Cristo Jesus, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Laga Dios keda ministrá den bo bida, o Dios, pa yega un kaminda Kaminda hende no por yega einan Dios ke yega awe. Den e nòmber di Cristo Jesus, bo bo adorashon ta kompleto, bo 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 alabansa ta kompleto, bo orashon ta kompleto, bo ta sembra kompleto den nòmber di Cristo Jesus. Danki pa kada ofrenda ku e ruman ki ta duna. Danki pa kada adorashon ku e ruman ki ta duna. Danki, o Dios, ku ta bo palabra, ku ta bo ministerio den nòmber di Cristo Jesus, o Dios. Sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá, o Dios, den e bida na aire, nòmber di Cristo Jesus. Aleluya. Danki, Tata. Danki, o Dios, ku ta bo palabra. Danki, o Dios, ku ta na la di hende, den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ministrá, Señor, o Dios. Sigui bo ministrá, Señor, o Dios, e palabra di bo ku tin ku bira bibu den su bida. Sigui bo ministrá, o Dios, lokualnan di abo, Señor, o Dios, Tata, ku ta bo boluntat. Un ta boluntat den hende, den e nòmber di Cristo Jesus, Tata. Danki, Tata. Danki, Señor, o Dios. Bo boluntat ta ser kumplí. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Bendiciona bo casta, bo trabou otro cos, sea en aire, bo tin un dia bendiciona. Aleluya. Aleluya, Señor, oh Dios. Danki, Señor. Danki asina ki Señor, oh Dios, bo ta mustra nos con bendiciona nos ta. Danki, o Dios, asina ki Bo ta mustra nos kon nos tur ta den un akuerdo den Bo presensia. Danki, Tata, o Dios, Bo Palabra ka bira bibu den nos bida. Danki, o Dios, ku ta Bo boluntat, ta boluntat di nos niun den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Sigui Bo guia nos, Señor, o Dios. Sigui Bo guia nos den e kaminda, Señor, o Dios, ku ta Abo ke pa nos ta. Sigui Bo guia nos, Tata, o Dios, kaminda, o Dios, ku ta Abo, Señor, o Dios, Tata. Den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, o Dios, bendishoná Bo ta, Tata. Bendishoná Bo ta, o Dios, e palabra di Bo ka bira bibu. Den e dia djawe, nos ta bai dentro un luna di Augustus. Aleluya! Tur porta será. Dios, ora Dios sera su portanan, semper nan ta keda será. Basta nos keda den orashon, basta nos keda den komunion, basta nos keda den un akuerdo. Tur meinta, ruman, no faya nan. Ende nak ruman tur meinta nos te ta bon tata danki oh Dios di gloria i kòrda enkurashá kòrda enkurashá e famianan ke rumannan ku ntei ainda i bisa nan di kon bosan ta bin e wega bira e kos a bira mas bunita el a bira mas ora di kaminda nos a kana nos ta kanando ta bai den un kaminda ta estigí puresa ta kisa i puresa i santidat. Amen. Bon por drenta ta tur hende por drenta den Holy des Holies. Ora bon antes e suma sacerdote so por a drenta. Ku ta Melchizedek, Aaron aki, pero awor aki no, awor aki ta Jesus ta drenta den pa nos. Anto Jesus drenta den e mester ta den bo pa bo drenta kuné. Den e Santu di Santuarionan. Awor ki ta Hesus ta nos Sumo Saserdote, esun ku ta bai den Santu di Santuarionan, osea ei den karni ku sanger no por drenta. Kòrda ku e Sumo Saserdote ora bo bai wak e tabernákulo, no, ora e ta drenta ei den, no, e ta drenta pia bou ku bèl ku ta zona na su pia. Segun e ta kana, esun e pristanan ku ta sintá den e santuario, no, ta tende e ta kana i esun nan ta tende e bèl. Ora ku nan no tende e bèl mas, pasobra e ta tin algu karnal den dje, e unshon di Dios ta dal e mata, ta bin djariba mat'é, el a kai. E den karni ku sanger no por drenta, ta p'esei e ta drenta ku e bèl na su pia, pa kada stap ku e ta dal, e koi keda sona. Tin gilin anto e sona ei for sa ku e ta e ta den na bida. Pasobra ora ku no e no e bèlnan no zona, pasobra e ta tin algu karnal. Anto e ora e unshon di Dios ta ba mat'é. Amen. Ta profundidad mi di esaki ta estudionan profundidad pero kalke dia ku mi ta prediká un kaminda anto ku mi ta prediká tipo kosnan ku ruman ta bai tende nan. Amen. Ke men di awor ki Hesus ta nos sumo saserdote. Nos ta kuriendo un karenda drentando den e santo di santuarionan. Anto e sumo saserdote, pa bo drenta den e santu e santuario ei, e mester ta kompleto den bo, santu. Amen. Pa nos drenta ei den. Ruman ta mira kaba nos ta drentando un dimenshon haltu, e Kristu mester ta den bo. E kandela ei, si no ta kima bo. E kandela no ta mas kima bo. E Kristu mester ta den bo. Pa bo drenta dimenshon ku nos ta drenta aki di YouTube mas limpi, meskos ku ta mustra limpi, asina bo bida tambe ta bolbe bisa mester ta limpi. Bo mester a yega na e nivel ei kaba. E nivel ku bo ta wak hende ta papia, bo ta wak hende ta bisa, bo ta wak ke nan ta hasi, bo ta wak kiko nan ta papia malu. Bo ta wak kaminda bo ta lokual ku bo ta pensa kuné, e kaminda ku bo ta kana. Ku nos ta wak hende, ki hende a papia riba nos, ki hende a bisa di nos, ke nan ke hasi ku nos, nos lo no ta kana riba e kaminda aki. Pasobra nan no por kana riba e kaminda aki. E kaminda aki bo no por yeg'é ku bo no ta puru. Amen. Ku bo no ta puro, bo no por yeg'é. Amen. Bo ta keda den bo Facebook ku bo konan. Nos a pasa den e Facebook. Kaminda ta tin un bataya, kaminda Hesus na ke kana ku Pablo na ke kana den e kaminda ku nan papia malu ku nan, tira nan ku piedra, sera nan. E den nos a pasa. Anto Dios a manda nos. Nos a pasa e den ke bèrdat. Anto nos a komprondé ku tin tur e kosnan, pero nos ta tin goso den tur. Awor ku nos a yega akinan, nos a yega kaminda Dios ke pa nos ta limpi, poko a poko mas limpi ta puru. Nos no sa ke Dios ta bai hasi. Nos ta bai popi hende. Amen. Para bon riba Facebook, mi, nos weergave nan ta ta cuenta laatste ki mil y pico, 2000 y pico weergave que men di yene ta keda. Pero awo nos ta wak así, nos ta wak e pureza ku Dios ta bai hiba nos den dje. E almanan ku tin ku bini pa ser salbashon. E bèrdat ku ta biba den nos ku tin ku ser ministrá. E palabra ku ta ser papiá. E úniko nos ta ku Dios ta buta nos. Akor bon riba YouTube ta spañó ku ingles. Ku afrikanonan, ku spañónan, ku merikanonan. Pero Dios a buta ora ki nos tambe e orashon na papiamentu. E orashon na papiamentu tur dia. Antes ei nos ta bin kuné pa ta glorioso. Amen. Wak pa bo ta e ruman. Enkurashá bo yunan ku bo famianan pa bini. Pa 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 fortifiká e kurpa. Amen. Pasobra ku no lubidá, no lubidá ke palabra di Dios ta bisa den buki di den buki di Efesonan kuater versíkulo diesun bai kuete dieskuater. E ta bisa ku awor ki ta e tempu pa forma e apòstelnan, e profetanan, e evangelistanan, e pastornan ku e siñadónan. Pa fortifiká e kurpa. Pablo ta bisa den buki Efesionan ke men di hopi apòstel, hopi hende a ser formá kaba, niun no a kumpli ku e boluntat di Dios. Esei ta pa hopi tempu kaba. Pablo ta bolbe bisa den buki Efesionan, Ora ki ta ta e tempu, ultimo tempu, ora bisa ora ki ta e tempu, ultimo tempu, pa forma apòstel, profetanan, pastornan, Pablo ke men di e ultimo tempu, no tin mas tempu di pensa aki. Pa fortifiká e kurpa, ruman, ainda Pablo tin ku bisa e kos ei. Kuantu tempu ta tin promé ku nos? E hendenan, e apòstelnan ku e profetanan no a hasi. Wak, e profetanan a bin papia, pero esunnan really nan no a tende. Anto despues a bin ñeñen falsu ku e kono ku nan ta papia ta di Dios. Tur e apòstel, awel kiko ta pasa awor ki Dios ta formando? E ta bisa den Efesionan kuater, diesun di dieskuater, Pa fortifiká kurpa, despues di bisa pa nos no keda dual keda dualdu manera olanan di laman. Amen. Manera olanan di laman. Ola di laman ta un friu un kayente. Ola di laman, bo kas ta traha riba santu, laman ta si manera ke kuné. Awor aki e ke pa nos fortifiká kurpa pará riba pieda. Den orashon, tur mehinta. Un ti kuenta ken bo ta, nos ta nos nashon. Beibel ta bisa kaminda dos òf tres ta, einan e poder di Dios ta. Rumannan, kòrda bon no, nos ta mas ku dos. Ora bon, nos ta mas ku dos. Anto nos ta limpi anto puro. Riba media nos ta kompleto. Riba media no ta por tin mas uitgebreid ke esaki. Riba YouTube nos ta anto limpi live. Amen. Dios a form'é. Laga nos sostenele i mantenele. Laga nos breie uit. Tur kos ta keda den nos man. Pasobra e bon notisia no bini pa nos so. E ta un bon notisia, e tin ku sigui bai dor di bo notronan. Bo no por tuma e orashon ki pa bo so tur mainta. Bo tin ku konta hende di dje. Konta otro hende di dje pa nan tambe por bini. Pa nan bini tin hopi hende ku ta. egoista, nan ta yalurs, nan ta kiko kaminda nan tur sa dje kos ki pero nan ta riba nan mes pensamentonan nan ta kere riba dje. Ta Dios a forma e kos aki, un ta ami mes, ni mi kasá, ta Dios a guia nos. Pasobra nos ta un nos ta nos ta un pareha, un matrimonio ku ta kana den kaminda di Dios, ku ta hasi tur kos di Dios tur dia. Amen. Esei ta dor di esei mi a konosé Profeta Zoraida. Profeta Zoraida a konosé mi. Ora bon, nos tin, pero e e unshon di nos bida, nos no tin ku neskia. Hende papia semper malu di nos. Hende hasi semper yen koko nos. Pero Dios si no. Dios a stima nos. Ta nos Dios ta tin mester pa hasi trabou aki. Tur hende por pensa papia kiko nan ke, pero nos si sa ku esaki esunnan ku tin bo portada aki si stima nos. Ta p'esei nos ke pa rumannan papia e otronan pa nan bin e orashon ki pa sostené e e lenga e idioma úniko ki. Kuantu hende ta bèl mi bisa mi ku yama manda manda barek bisa mi nan ta komprendé. Ah? Pero tòg tin spañó di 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 Perú, di kiko di kiko si ta ta keda henter orashon. Pasobra nan sa ku ta Spiritu Santu ta komprendé tur kos. Nan sa ku e unshon ku ta ser ministrá tin un toke den nan bida. Pasobra nan tin e Spiritu Santu. Amen. Pero nos mes aki na Hulanda ta boicotea otro, papia malo di otro ora bo tin éxito. Ora bo tin éxito ku prosperidad, nos mes rasa ta gusta boicotea nos, papia malo di nos. Pero ami ku mi kasá tin goso den e konai. Amen. Nos ta keda desaroyá den e poder di Dios. Nos ta keda kore riba kaminda di Dios. Nos ta yega na un kaminda Dios ke pa nos yega. No ta nos mes ta hasié, no ta nos mes ta papia, pero ta Dios mes ta hasi tur kos. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Dios mes ta guia nos. Dios ta guia nos tremendo. Dios ta mustrando nos cosas tremendo. Dios mes ta habri tu porta. Amén. Gloria na Dios. Aleluya. Danki, Tata. Aleluya! Bendishoná. Bendishoná nos ta ku nos mes segun tempu. Segun tempu ta bai mira kon nos mes ta sostené otro, nos ta motivá otro, nos ta pa ta manera nos ta huntu den un kas ta hasi orashon. Asina ta tremendo ruman. Mira kon nos tur ta sostené. Ora mi resa, ora mi resa tur e chatnan, mira kon nos tur ta sostené otro. Resa ku ta manera nos ta den huntu den un kas. Asina ki Dios ke pa nos ta spiritual huntu. Un kurpa. Amen. Un kurpa. Huntu, den un akuerdo. Amen. Pe palabra di Dios pa yega un kaminda mande nun por yega. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Bendishoná bo ta, Tata, den mente aki, Señor, oh Dios. Bendishoná bo ta, oh Dios, tur kos ku ta bahas den nos bida, den nos kas, Señor, oh Dios. Tata, manda e ministerio mi ta bendishoná, ta desaroyá, Señor, oh Dios, asina tambe tur nos rumannan tambe desaroyá, Señor. Tata, den e nòmber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios, Tata, laga nan den goso. Laga nan den goso den kada un meinta. Laga e meintanan tur, oh Dios, bira algu, oh Dios, hopi, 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 hopi prinsipal pa tur, Señor, oh Dios, Tata. Tata no no mester ta keda henter ora, pero tata pa nan por bin tuma nan orashon promé nan bai traha, pa nan por bin tuma nan orashon promé nan sigui nan dia, pa nan por lanta mainta den presensia di Dios, dis laga mira nan anto pa nos por hasi orashon pa nan, pasobra nos ta hasi orashon pa nos próhimo, pasobra Beibel ta papia nos lo ser bendishoná ku kada orashon ku nos ta hasi pa nos próhimo, bendishoná ku kosnan spiritual, anto outomatis bo deseonan di bo kurason Dios ta kumpli ku nan, amen. Gloria na Dios. Amen. Sin Dios nos ta nunca minda. Gloria na Dios. Tremendo nos ta, ruman. E palabra di Dios ta tremendo. E palabra di Dios ta nos guia ta. Nos no por hasi nada riba nos mes sin e palabra di Dios. Aleluya. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Tremendo bo ta, Tata. Tata, den e nomber di di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Bendiciona bo ta, Señor. Aleluya. Tata, ki, ki dushi ta pa ta den bo presencia. Ki dushi ta, oh Dios, Tata. Ki dushi ta, oh Dios, pa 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 eh, pa intercedé, oh Dios, tur meinta, Señor, oh Dios, Tata. Ki dushi ta, oh Dios, pa tin komunikashon spiritual tur minta ku otro, komo rumannan, oh Dios di gloria, Tata, danki, oh Dios. Bendishoná, oh Dios, Tata, oh Dios. Oh, la santo, robo, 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 seti, raba, raba, santo, Dios, aleluya. Gloria na Dios. Bendishoná nos rumannan tur ta e mainta ki ta un mainta poderoso, un mainta glorioso, un mainta ku ta Dios ta ministrando hende. Hende por a para di nunca konekta ku aki ta Dios, aki ta Dios a para, Dios ta disidí den nomber di Cristo Jesus, aleluya. Danki Señor, oh Dios. Danki ta bo palabra, Señor, oh Dios. Danki ta bo gloria, danki ta tur kos di abo. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios, sigui bo ministrá, sigui bo ministrá den e dia djawe, oh Dios, unda ku nos yega, nan lo mira. Ken ku papia ku nos lo risibí kosnan nobo. Ken ku papia ku nos lo risibí tokenan divino. E palabra di bo Dios ku ta bira bibu den nos, Señor, o Dios, Tata, ta bo palabra, ta bo kosnan den nomber di Cristo Jesus. Ministrá, Señor. Ministrá, Señor, o Dios. Oh, ministrá, Señor, o Dios, tur dia di nobo. Ministrá, o Dios, lokual no ku nos, lokual, lo, lo, lokual no ku nos ta komprendé. Aleluya, danki Tata, oh Dios, aleluya, si Señor, bendiciona bo ta, bendiciona bo ta, Tata, bendiciona bo ta, Señor, oh Dios, e palabra di bo ku ta ministrando, e palabra di bo ku a yega un camino, mande nun por yega, e palabra di bo ku ta bendiciona, aleluya, gloria na Dios. Sigui, sigui bo ministrá, Señor, oh Dios. Sigui bo ministrá den meinta aki, Señor, oh Dios. Tabata Dios ka forma tur kos. Tabata Dios, Tata, ku ta tin riba bo, oh Dios. Tabata Dios di tur misericordia, aleluya. Tata, laga, oh Dios, laga, laga pa nos ta bendishoná, oh Dios, Tata, den tur kos ku nos hasi. Laga, laga pa nos ta bendishoná den tur kaminda ku nos yega. Laga pa nos ta ben un bendishon pa kada un ku bin papia ku nos. Kada un ku yama nos, laga nos ta un bendishon den nan bida. Oh Dios di gloria, awe ta un dia, oh Dios, ta djaluna, un djaluna tremendo, un djaluna ku nos tur a bini, oh Dios, Tata, huntu, oh Dios, Tata i Tata ser, oh Dios, den nos bida, oh Dios, ku nos ta un porta, un porta, oh Dios, pa evangelio, oh Dios, ministrá den nos, ministrá yega un kaminda, oh Dios, kaminda tabata disidí, kaminda tabata papia, Señor, oh Dios, Tata, ministrá, Tata, sigui bo ministrá den nos bida, oh Dios di gloria. Sigui bo ministrá kaminda nos no por a komprendé, Señor, oh Dios, Tata, sigui. Sigui, Señor, oh Dios, pasobra nos tur tin hamber i tiesta. Oh, Tata, oh, danki, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, bo ta e palabra. Bo ta e palabra, bo ta, oh, Raba Santo, Rebe Siete, Alaba Santa. Sigui bo ministrá, oh Dios. Sigui bo ministrá, oh Dios, kaminda nos ta kai ta kòrt. Kaminda nos no a komprendé, Señor, oh Dios, siña nos kon nos mester habrí, kon nos mester ta dispuesto pa bo palabra por yega kaminda mande no por a yega. Einan nos ke bo yega, einan nos ke bo ministrá, einan nos ke bo palabra, oh Dios, ta glorioso. Einan nos ke, oh Dios, guianan di kosnan spiritual, aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios, Tata, nos ta diama bo. Danki, Tata. Aleluya. Sí, mi Señor. Aleluya. Oh, gloria na Dios. Aleluya. Tata, danki, Señor, oh Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Bendiciona nos tur ta, ruman, oh Dios. Ki dushi ta pa ta como rumannan den e presencia di Dios. Awe ta un dia tremendo. Awe ta un dia tremendo, danki pa e sanger, oh Dios. E sanger ta duna nos bida. E sanger, oh Dios, di salbashon. E sanger di purifikashon. E sanger ku ta papia. E sanger, oh Dios, Tata, ku ta e sanger di Yeshua. E sanger, oh Dios, ku a ser deramá for di su kustia, for di su mano, oh Dios, for di e krus kompleto, oh Dios, ku a bin den e direkshon di nos, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki, oh Dios, ku sin e sanger, unda nos lo ta awor aki? Sin e sanger, oh Dios, Tata, kon nos ta awor aki? Pero danki ku e sanger a purifiká nos, ku nos tin e palabra, e palabra ku ta e testimonio di abo, Señor, oh Dios, Tata. Nos pa e palabra ku ta e bo testimonio nos ta papia. Ku ta e bon notisia. Papia kon bon Hesus ta. Den kiko Hesus a pasa ku ama haña salbashon. Haleluya! Testimonio di e krus. Danki pa e testimonio di e krus, o Dios. Aleluya! O Dios! Sigui, Señor, o Dios. Sigui, o Dios, kamino ke nos ta rekòrd, pero nos sa, o Dios, ku abo ta e Dios. Ka sòri pa tur kos. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, ku tin manera bo, Señor, o Dios. Ku tin manera bo, Dios, pasobra bo ta un Dios grandi. Bo ta un Dios todopoderoso, Señor, oh Dios, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ta bo boluntat den mainta aki den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Den nomber di Cristo Jesus, bendiciona bo ta, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, mi Señor, tremendo Dios ta, rumannan. Dios ta tremendo. Aleluya. Hey, rumannan, awe nos tin un dia tremendo. E siman ki ta seis or mi ta kuminsá tur meinta, esunnan ku por ta subi, pero fe seis or mi ta kuminsá erekshon, orashon pasobra nos tin ku drenta den e luna di òktober ki ten viktoria. E luna di òktober ki e kandela ki ta keda sendé. Henter luna tin e kandela ki. E, e batayanan ta hopi fuerte, hopi kos ta bin riba nos kasá, riba nos ser kerí, tur, pero nos ta den viktoria. Kòrda kila bes den buki di Santiago na un 12, Bendishoná ta kada un ku ta para firme den momento di prueba. Nos mester para firme. Tur meinta nos ta ku Dios. Tur meinta nos ta bisti arma, armadura spiritual. Tur meinta. Nos ta, nos ta, nos, nos ta risibí e Spiritu Santu. Tur meinta nos ta gana den viktoria. Aleluya! Gloria na Dios. Un ora ku nada, ruman. Nos ta, nos ta, nos ta un grupo tremendo. Nos, nos ta tremendo. Tremendo nos ta, tur dia. Pero lokual ku Dios ta bai hasi ta tremendo. Dios a forma nos kaba, Dios a forma e media, forma tur kos bon, tremendo. Awor, e rumannan, e rumannan, hala Carlin, nos a, nos, nos a hasi orashon tremendo pa bo, pero nos ta daba dòbel porshon. Carlin, a yega momento ku bo tin ku regla, bo bo tambe tonto ku nos tur meinta riba e YouTube. Amen. Bo ta wak riba televishon, anto riba bo telefòn bo ta app e. Bo ta yena bo, bo ta bota bo kona. Amen. Tata laga nos hasi un dòbel porshon pa Carlin Torres, so el a manda un bericht pa mi hoy, bisa mi ta wou ke el a subi. Amen. Nos no sa ta kiko sosode, pero laga nos sesa pa Carlin Torres awor aki. E dòbel porshon. Amen. Tata, danki, o Dios, pa n'e momento aki, Señor, o Dios, Tata, nos ta bini ku Carlin Torres dilanti Bo, Señor, o Dios. Carlin Torres, nos tur ta yama, Tata, danki pa bini Carlin Torres. Danki, Tata, ke ta risibí e dòbel porshon den mente ki, Tata, Bo boluntat den su bida, algu nobo ka sosodé. Bendishoná ta Carlin Torres den mente ki, Tata, ku ta huntu ku nos, Señor, o Dios, Tata, pa risibí Pa risibi algu nobo di bo, Dios, den bida di su yunan, bida di su nietonan, su kas, Señor, oh Dios, tur kos diabel den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, e mente ki Carlin Torres ta huntu ku nos, Tata, den bo boluntat, bo palabra, tur kos diabel den su bida, oh Dios, Tata, bendishon'é. Bendishon'é ku sabiduria i konosementu den mente aki. Tata, habri su, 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 su entendimentunan pa ke por komprondé, Señor, oh Dios, Tata, tur kos. Carlin no sa. Ma mira bo boreg kaba, Señor. Ta p'esei m'a bisa mi rumannan tur, Manda e app, e app mi ta mira, manda mi e app, mi ta mira riba mi telefòn, anto mi ta tres'é den orashon un be, amen. Den e nòmber di, pasobra mi telefòn ta abrí pa mi te mira e appnan ku ta drenta, anto e ora nos ta bai den orashon pa nan. Tata, danki o Dios pa Carlin su dia ta bendishoná. E palabra di bo ka yega den su kas. Bo boluntat den su bida. E orashon ka ser elevá pa e kaba. Pero awor ku tin e dòbel porshon, Señor o Dios, pasobra mi tambe ta gusta hasi orashon. E tambe ta gusta ta meinta. Kel a bin tòg promé ku nos a sera e meinta, Señor o Dios, Tata, grita na bo ke ta lat i su rumannan, nos tur komo su rumannan ta respondé, O Tata, danki pa su bida, bida di su yunan, su nietonan, su kas. Danki pa e dòbel porshon den su bida awe keda drenta e siman ki bendishoná. E 28 di yuli ki Kalin bo tene tremendo bendishoná aleluya. Gloria na Dios. Bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo nieto ta bendishoná, bo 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 e e Dios su Dios su boluntat kompleto den bo den dia djawe lo ser kumplí den bo bida. Aleluya. Bo ta bendishoná Kalin. Tata Santo, danki o Dios. Asina ki rumannan chega na fin di nos programa. Gloria na Dios. Tata, danki Señor o Dios. Danki o Dios ku bo a uni nos den mainta aki. E 28 di julio, djaluna aki, Señor Dios, bo a uni nos pa nos ta den un akuerdo huntu, Señor Dios, i ta te grita na bo boluntat pa kontinuá den nos bida. Danki pa bo palabra, o Dios, i danki pa bo guia, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa kada orashon ku a ser elevá for di for di e meditashon di nos kurason, e palabra ku sali for di nos boka, Señor, o Dios. Den un akuerdo, nos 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 kada un den nos kas, o Dios, den e kandela, pero ku e Spiritu Santu ku nos ku nos huntu ku nos ku nos tin goso den kandela, gritando na bo, Dios, ta bo pa bo ministrá, o Dios, den nos situashonnan. Kaminda nos no a permití niun di yega, kaminda niun no por yega, bo si a yega einan awe, Señor, o Dios. I ministrá, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa kada, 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 kada palabra ku a ser toká, oh Dios, kada toke speshal den e siman ku den nos yunan, den nos nietonan, den nos bida, den kada un, Señor, oh Dios, ku ta huntu ku nos. I un dia bendishoná. Ser guiá dor di Spiritu Santu i kòrda bo ta den e kandela ei. Anto ora bo ta den e kandela, bo mester ta den komunion ku Dios. E komunion ku Dios pa e kandela no kima bo. Amen. Guiá dor di Spiritu Santu. Un dia bendishoná mi rumannan tur te mañan ku Dios ke. Aleluya! Tremendo, no? Ki dushi Dios ta, rumannan. Aleluya! Hey, Dios ta tremendo, mi ruman. Aleluya! Aleluya! Yes. Aleluya!